хушшинче пулма ҫав тери хавас. Паян эпир Николай Николаевич Максимовӑн 80 ҫулне халалланӑ пултарулӑх каҫне пухӑнтӑмӑр. Николай Николаевич журналист, куҫаруҫӑ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑл кӑрлачӑн улттӑмӗшӗнче 1944 ҫулта Канаш районӗнче Кӑшнаруйӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ Эйпеҫ тӑрӑхӗнче иртнӗ. Яшлӑхӗ те унта иртнӗ. Каярахпа вӑл чылай ҫул хушши республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшнӑ. Куславккари Ялав, Йӗпреҫ районӗн хаҫачӗн ҫӗнтерӳшӗн, Хыпар, Капкӑн, Советская Чувашия, Столица Ч хаҫатсен редакцийӗнче ӗҫленӗ. Халӗ чи малтанах кӑна сӑмах паратпӑр. Кӑштах та пулин хӑвӑр пирки каласа парсан хаклӑ ҫыравҫӑ Николай Николаевич. Юркун пултӑр пурне те тепӗр хут. Вот 12 кун каялла пач кӗтмен тӑман ҫӗртен 80 тултартӑм та Вот я кӑна ӗнтӗ вӑл куна паллӑ тунӑ, хамӑр кил-йышпа, ҫемьепе пӗрле уявларӑмӑр темелле. Ҫавӑнпа та тӳрех мӗн каласшӑн, паян вӑл ҫав уявлани ан пултӑр, ҫав ятпа унӑн пулсассӑн та литература ҫинчен калаҫасшӑн, ытти проблемӑсем ҫинчен. Манӑн ӗҫе пырса тишкерсе тухса вӗрентмелли мӗнле пулин калакансем пур. Ҫавӑн пекрех ирттересшӗ манӑн. Ну, библиотека вӑл наци библиотеки манӑн ҫав юбилей ячӗпе тесе каланӑ та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хамсенчен хушнине итлесе пӑртак сӑмах калама пултаратӑп. Ҫырас ӗмӗт ман вӑл шкулта вӗреннӗ чухнех пуҫланса кайнӑ тӗрӗссипе. Эп ача чухне икӗ япалана юрататтӑмччӗ. Кӗнеке вулама, ну ялта урӑх ним те пулман. Кӗнекесӗр пуҫне вӗренмелли ун чухне. Электричество та пулман, музыка шкулӗсем те вӗсем ҫинчен эпир ӗмӗтленмен те, ача сачӗ те пулман. Вот пӗртен-пӗр ҫав библиотекӑсем пурччӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вулама юратнӑран вӑл литературӑна юратса пӑрахрӑм. Тата пирӗн ялта колхозра пӗр полуторка пурччӗ. Вӑл икӗ юсатчӗ те, пӗрремне чупатчӗ те, вара ҫавӑн тӗлӗнсе кайса пӑхса тӑраттӑм. Техникӑпа ҫав ҫырнӑ япаласене вулама юратнӑччӗ. Вот ҫырасси вӑл ман пиллӗкмӗш класра, ун чухне пулнӑра, пиллӗкрех кайнӑ. Класс руководителӗ каларӗ, эпӗ сентябрьте ҫӗрулми пухма тухнӑ. Ҫырса кӑлар-ха, ҫавӑн ҫырса яр-ха, лайӑх ҫыран пӗлтер, ну, шкулта Мухтанов кино тесен. Вара эп ҫырса ятӑм ҫав ҫур тетрадь ытла пуль ҫак страница мӗнле ӗҫлени ҫинчен. Кӗтеп, кӗтеп, ун чухне район хаҫачӗ ик страницӑллӑ эрнере иккӗ тухать. Кӗтеп, кӗтеп, кӗтсе пӗр номер тухрӗ, ман япала ҫук, тепри тухрӗ. Виҫҫӗмӗш номерте Акунлӑ кӗскен тесе ҫыртӑм та тӑват йӗркеллӗ заметка тухнӑ. Эпӗ шкулта ҫапла шкула пулӑшнӑ. А унта ялта мӑкрасем тухнӑ. Ой, пӗтӗм Вот ҫав ҫавӑнтан тӑван пичетлес килсе кайрӗ. Эпӗ ун чухне ӑнланман ӗнтӗ. Хаҫат тӑрайман, хаҫат тӑра ҫырмалла Темскер литература япаласем эпӗ ӑна чухламан вырӑнлӑхне. Анчах та техникӑна юратни туртрӗ пулмалла, Ҫӗрпӳре хуҫалӑх техникумне кайса кӗрет. Механизаци Унта вӗренсе кайран ун пек унта та кунта та юлашкинчен пурнӑҫ ҫапла ҫитсе тухрӗ, Канашра унтан шкул пӗтертӗм, каҫхи вӑтам шкула. Мордва патшалӑх университетне кайса кӗтӗм, ман университета кӗрес килетчӗ, Шупашкарта ҫук. Шупашкарти пӗр института чӑваш чӗлхипе рус чӗлхи уйрӑмне документсем ярса патӑр, мана йышӑнмарӗҫ. Ҫавӑн пек аттестат тӑрать. Чӑваш чӗлхипе отметка ҫук-ка, мана это кепка экзамене тытап тесе, кофе йышӑнмасть, вара кӑна Саранскра Ладно. Мана чукун ҫулпа Янгӑш разъезчӗ пурӑннӑ. Чукун ҫулпа Сулаша кайсассӑн Саранска лекен, унта университет пур. Ултӑмалла кайсан Хусана лекен университет пур. Ну, Хусана темшӗн каяс килмерӗ мана. Ача чухне тутарансем пӗрскер кирсекенччӗ пулчӗ. Вот. Ҫапла вӗренсе тухрӑм. Кайран ӗҫлеме тытӑнтӑм. Малашнехи вӑл ман шутпа пит кӑсӑклӑ та мар, ӑна пурте пӗлет. Паянхи кун Пӗтӗмлетсе каласассӑн, кӗнеке роман ҫырнӑ, 20 ытла повесть, калав, пьеса. Унсӑр пуҫне вунна яхӑн кӗнеке куҫарнӑ, ваттисем мар, кӗнекесене. Унтан ытла ӗҫлеме пултарайман та вӑл, мӗншӗн хаҫат редакторӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ. Вӑл питӗ ҫавӑн пекех унта прозӑпа лараймастӑн. Сӑвӑ ҫырас пулсан ҫырса хӑма пулать, хушӑран хушӑра. Романсем ҫыраймастӑн унта. Вот ҫавӑн пек итогпалан паян тепре калатӑп, ҫав хамӑн ӗҫсем ҫинчен илтес килет. Енчен вӗсем мана хавхалантарса яраҫҫӗ пулсассӑн сирӗн шухӑшсене, эптен пурна киле тата тепӗр роман, роман та ҫырса пырать. Ман плансем пур. Тӳрех калам плансем пирки пӗри вӑл Человек из мавзолея ятлӑ. Вӑл ӗнтӗ хальхи ҫын, пысӑк пуҫлӑх пулнӑ ҫын сасартӑк тепӗр вӑхӑт пулсан пӑрӑнса те. Ну, пурнӑҫ унта мӗнле философипе вӑл принимай, фантастика пулассинче. Тепри, ун ячӗ 19 киле кӗртнӗ. Где-то кӗрет. Вӑл 45-мӗш стрелковый дивизин 19-мӗш стрелковый батальонӗ финн вӑрҫинчен пуҫласа малалла мӗнле ҫапӑҫса мӗнле пулнинчен. Вӑл мана ултӑ хулӑм тетрадь пӗр офицер пырса Советский Союз ӗҫленӗ чухне хӑй ҫырса пынисене вӑл унта пулнӑ. Мана каларӗ, сансӑр пуҫне кӑна никам темшӗн облаҫлан пӗлместӗп, сансӑр пуҫне никам та ҫыраймасть мана терӗ, эп сана шанса паратӑп терӗ. Ну, верно, вырттартӑм та вырттартӑм, уже питӗ кӗске была. Халь через читлӗ пулчӗ. Юрий Тавах, Николай Николаевич Малалла Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн председательне Ольга Геннадьевна Куликовӑна Ольга именне сӑмах паратпӑр. Николай Николаевич Вӑл чӑваш литературине пурнӑҫа пур енлӗн тӗплӗн тишкерсе пысӑк опытпа килнӗ ҫыравҫӑ тесе шутлатӑп эпӗ ун пирки. Николай Николаевич Максимовӑн романӗсене эпӗ хам вуланӑ юлашки романӗ ун, ун юлашки мар-ха, эпӗ вуланӑ юлашки романӗ ун «Патша майри парни». Чӑннипех те ҫав вӑхӑтри пурнӑҫа ҫавӑн пек ӑнланмалла, лайӑх вуланакан роман ҫырса кӑтартнӑ. Чӑннипех те вӑл тава тивӗҫлӗ роман. Эпӗ хам шутланӑ тӑрӑх. Эпӗ кӑна мар ӑна, ытти вулакансем те, ученӑйсем те ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Лексикон питӗ пуян. Ҫавӑнпа та Николай Николаевич сирӗн ҫырмалла. Паян мар, ыран мар, тепӗр кун мар. Вӗсем эсир ҫырнӑ романсем ҫавах вулакан патне ҫитеҫҫех. Эпир ҫак «Спасение Европыне» пичетлесе кӑларассипе цифра министерствине ҫыру та ҫыртӑмӑр, анчах та пирӗн пире хурав тивӗҫтермерӗ. Паллах, эпир ку ӗҫе татах малалла тӑсатпӑр, чарӑнмастпӑр. Николай Николаевич, эпӗ сирӗн пирки Мускава кайсан Николай Федорович патне пирӗн Раҫҫей писателӗсен союзӗн председателӗ патне кӗрсе тухрӑм, сирӗн пирки каласа патӑм. Сире вӑл саламлать ҫуралнӑ кунпа тейӗпӗр. Пултарулӑхра питӗ пысӑк ӑнӑҫусем сунать. Ҫырма ан чарӑнтӑр, малалла татах та ҫыртӑр. Эпӗ каланине калать вӑл. Хӑҫан та пулсан пирӗн романсем вулакан патне пурпӗрех ҫитеҫҫӗ тет. Сире Василий Шукшин медальне парса ячӗ. Саламлатӑп сире. Сире ҫакса Сӑмах май каласассӑн, ку медаль дегенни пулмалла. Ылтӑн медаль. Кӗмӗл медаль, ылтӑн медаль пулать. Мускавсем Николай Николаевич Максимовне питӗ пысӑка хурса хӑвараҫҫӗ, мӗншӗн тесен унӑн «Спасение Европы» романӗ эсир хура пӗлетӗр, интернетра питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Вуланӑ, эп тӗрӗсех ҫакап. Хам ӗмӗрте пӗрремӗш хутчен медаль ҫакап. Николай Николаевич пӑрах ҫакна. Сире мӗн тӑвас Докуменчӗ. Тавах, Ольга Геннадьевна. Тӑхтӑр-ха, ун сӑмахӗ вӗҫленмен. Хамӑр ҫыравҫӑсенчен сире кун кӗнеки тата мӗн астуса юлнине, мӗн курнине эпир яланах ҫыравҫӑсем хӑвӑртрах ҫырса хума тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа ручка сире. Николай Николаевич, эпир сире хисеплетпӗр, сирӗнпе мухтанатпӑр, сире малашнехи пултарулӑхра ҫитӗнӳсем тума вӑй-хал, сывлӑх пултӑр сирӗн. Тавах, Ольга Геннадьевна. Малалла пирӗн йышра аслӑ ӑрури ҫыравҫӑсем те пур. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Анатолий Ильич Кипеч. Вӑл та Малтан эп йӗркене пӑхӑнса Лидия Ивановна сӑмах паратӑп. Эпир чечекне патӑмӑр канашсем тесе. Шап-шурӑ чечек. Николай Николаевич. Ҫук. Сирӗн таса кӑмӑл пек тесе каласшӑн эпӗ. Николай Николаевич ҫинчен чылай калама пултаратпӑр кашниех, паллах. Мӗншӗн тесен ҫак ҫула ҫитсе Николай Николаевичпа юнашар этажсенче ӗҫленӗ. Эп Хыпарта, вӑл Советская Чувашия хаҫатра 91-мӗш ҫулта редактор пулса илсе пычӗ ҫавӑнта ҫӗршыв пӑтраннӑ вӑхӑтра, ҫӗнелнӗ вӑхӑтра. Эпӗ питӗ мухтанаттӑмччӗ вӑл пирӗн Канаш районӗнчен пулни, пулнишӗн. Ахальтен те унта пирӗн 30 ытла ҫыравҫӑ. Ханисем чылай. Анчах та хальхи вӑхӑтри ҫыравҫӑсене илес пулсан, акӑ эпӗ халӗ питӗ савӑнатӑп, икӗ зубр хушшинче тӑратӑп эпӗ паян. Николай Николаевич, сирӗнтен чылай вӗреннӗ эпӗ. Эпӗ уйрӑмах пуль ӗнтӗ журналистика енӗпе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫак Советская Чувашия хаҫата мӗнлерех ҫӗклентерсе ячӗ, мӗнлерех киосксем ӗҫлеме пуҫларӗҫ, реклама пайӗ, кунта ӗнтӗ ҫак чӑн-чӑн ертӳҫӗ пулни Эп ҫавсене веҫ курса ӗҫлерӗм сирӗнпе юнашар тенӗ пек, виҫҫӗмӗш хутра пулсан та. Ҫавӑнпа Юрий Алексеевич Тарасов килчӗ ентешлӗх ертӳҫи акӑ вӑл. Пӗрле саламлатпӑр, кил Юра. Эпир мухтанатпӑр, Канаш ҫӗрӗ ҫинче ҫакӑн пек хӑватлӑ арсем пурришӗн. Романсем пирки калас пулсан, Тӗлӗнмелле. Вот иртнипе пуласлӑх те паха вӗт-ха. Наци геройӗсем ҫинчен калаҫатпӑр. Наци геройӗсем ӑҫта тетӗп эпӗ яланах. Ӑҫта пирӗн чӑваш, чӑваш халӑхӗн наци геройӗсем? Ҫавӑнпа вӗсем пур. Вӗсене, вӗсем романсенче те пур. Чӗрӗ пурнӑҫра кӑна мар. Вулӑр, вулӑр. Тытса вулӑр тесе каласшӑн Николай Максимовӑн романӗсене. Упи Паттӑр Упи чӑваш арӗ ҫинчен тархасшӑн вулӑр тесе каласшӑн эпӗ. Николай Николаевич, нумай калаҫма пултарап, калаҫмастӑп. Тавах сире эсир пурришӗн, пирӗн Канаш ҫӗршывне ҫӗклесе пынишӗн. Ну, эпӗ каласа хӑваратӑп ӗнтӗ хамӑр енчен. Пуҫланчӗ кӑна 80 ҫул. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл пирӗн 24-мӗш ҫул. Ытти ҫынсен ячӗсемпе пӗрлех Николай Максимов Романҫӑ ҫулталӑкӗ те ҫавӑнпа эпир Канаш районӗнче те мероприятисем ирттеретпӗр, унта тӗл пулӑпӑр-ха. Сывлӑх сунатӑп. Ыталама ирӗк парӑр. Ну, Канашсем ентешлӗх ертӳҫи паллӑ ҫын Юрий Алексеевич Тарасов. Каламан, эп кайран калап. А, ну юрать. Эс сана ҫул малтан парас. Патнех тӑрам-ха. Вот. Хисеплӗрен те хисеплӗ Николай Николаевич, пухӑннӑ ырӑ ҫынсем, сирӗн тусӑрсем, эпир ентешсем сирӗнпе, паллах, мухтанатпӑр. Пӗрремӗшӗ, эсир вӗт-ха халь ӗнтӗ роман ҫырса пӗтӗм тӗнчене паллӑ ҫын. Кунта наци библиотекин ӗҫченӗсем в узких кругах чувашской интеллигенции текелесе ҫырма тытӑнчӗҫ. Ун пек мар. Николай Николаевича вулаҫҫӗ Камчаткӑра, вулаҫҫӗ Францинче, вулаҫҫӗ Канадӑра пурӑнакан чӑвашсем. Чӑвашла та вулаҫҫӗ, вырӑсла та вулаҫҫӗ. Вырӑссем вулаҫҫӗ. Номинаци мӗн ятлӑччӗ-ха? Виҫӗм ҫул Чи вулакан автор. Чи вулакан автор. Наци библиотекинчен кам та пулсан пур-и? Ертсе пыраканнисем пур пулсассӑн. Мӗнле ӑна асӑрхамасӑр тӑрма пултаратпӑр эпир? Кам хӑш писательсене паян вырӑс халӑхӗн ачи ывӑлӗсем вулаҫҫӗ. Эпир, паллах, чӑвашла ҫырма пултаратпӑр. Маттур ҫырма пултаратпӑр. Но чӑваш халӑхӗ вӑл чӑвашла вулаканнисем миҫе пин вӗсем, миҫе миллион вӗсем. Енчен те сирӗн кӗнекесем вырӑсла тухмаҫҫӗ, урӑх чӗлхепе тухмаҫҫӗ, камсем сире пӗлеҫҫӗ? А Николай Николаевича тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсем пӗлни ҫитет. Мӗскӗнлӗх сутса пурӑнар мар-ха. Мӗскӗнлӗх сутса пурӑннипех ҫавӑн пек пӗчӗкленсе кайрӑмӑр. Мӗскӗнлӗх сутса пурӑннипех эпир тӗнчере пилӗкшер ҫухатрӑмӑр. Пултарулӑхӗ пирки Вот. Пултарулӑхӗ пирки калаҫатпӑр шӑпталӑп, ҫавӑн пирки тӗп-тӗрӗс калатӑп. Пултарулӑх вӑл хӑҫан? Хӑҫан та хӑҫан ытти халӑхсем вулаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Пӑхса тухаҫҫӗ те тӗлӗнсе каяҫҫӗ. Мӗнле мӑнаҫлӑ, хӑватлӑ чӑваш халӑхӗ пулнӑ иккен. Ҫавӑнпа эпир савӑнатпӑр, ҫавӑнпа эпир килленетпӗр, ҫавӑнпа ҫавӑн пек калас килет. Кунта спортсменсем те пур, паллӑ ачасем те пур. Тухса ҫӳреҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Николай Николаевич, тав тума ирӗк парсамӑр, эпир кунта ентешсен кӑштах ҫыртӑмӑр ӗнтӗ. Вырӑслах ҫырса ҫавӑн пек ҫырнӑ. Мы знаем своих. Тавтапуҫ эсир пурришӗн. Халӗ лара. Николай Николаевич ҫинчен калаҫас пулсассӑн, ун калаҫу нихҫан та вӗҫленес ҫук. Халӗ эсир лайӑх хак патӑр унӑн литературӑри паллӑ ӗҫӗсем пирки. Николай Николаевичӑн чи тата вӑйлӑ, хӑватлӑ енӗ вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче публицист, вӑйлӑ публицист пулни. Тӗрӗссипе каласассӑн, вӑл вӑхӑтра ҫыравҫӑсем те питех шавлӑн калаҫман, лӑпкӑрах пулнӑ. А Николай Николаевич хӑюллӑн ҫӗршыва демократи юхӑмне сыхлас тӗлӗшпе шанса, ҫӗршыв ҫӗнелессе шанса вӑл питӗ вӑйлӑ ӗҫсем туса ирттерчӗ. Вӑхӑт ҫитет. Вӑл обществӑри пурнӑҫ вӑл хум евӗрлӗ. Кӑшт аяларах та анма пултарать, кӑшт хӑпарса та кайма пултарать. Ну, пирӗншӗн Николай Николаевич иксӗмӗршӗн ҫӗршыв пӗрре пирӗн, яланах тӑван ҫӗршыв. Вот. Патшалӑх вӑл тӗрлӗрен те пулма пултарӗ. Ҫавӑн пек вӑхӑт ҫитет, эп ӑна нимӗн чухлӗ те иккӗленместӗп. Обществӑри шухӑшлав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем патне ҫаврӑнса ҫитет. Ун чухне мӗнле тӑрӑшнӑ ҫынсене асӑрхама тытӑнаҫҫӗ, тӗпчеҫҫӗ. Ҫавна шута илсессӗн халь пит пӑшӑрханма кирлӗ мар. Эп шанса пурӑнатӑп. Улшӑнусем лайӑххисем пулаҫҫех. Демократи юхӑмӗнчен пӑрӑнса кайнӑ ҫӗршывсем нихҫан та пысӑк ҫитӗнӳ тӑваймаҫҫӗ. Ҫавна шута илсессӗн пирӗн ҫав ҫулпа пымалла Раҫҫейӗн пуҫарса яракансенчен, халӑха ӑс паракансенчен пӗри, паллах, Николай Николаевич эсӗ пулнӑ. Вот ҫавӑншӑн эпӗ савнатӑп пике, вот шанатӑп. Ну, ман сана памалли, вот халь шуласа пӑхӑр-ха. Эпир пӗлтӗр кӑна Яковлевӑн 175 ҫул тултарнине паллӑ турӑмӑр. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, чаплӑ ирттереймерӗмӗр. Тӗплӗ, тарӑн докладсем пулмарӗҫ. Ятарлӑ ӗҫсем те пулман, тӗпчев ӗҫӗсем те пулман. Вот ҫавна шута илетӗп те, вара ҫавӑн пек пулса тухать. Обществӑри вӑйсем те хавшаса ҫитрӗҫ, те хӑравҫӑлӑх пур пирӗнте. Вот Николай Николаевич пек хӑюллӑ ҫынсем, тен, сахалланса пычӗҫ-ши, эпир ҫителӗклӗ хамӑра кӑтартаймарӑмӑр. Чӑтса тӑраймарӑм. Мӗн тумалла ӗнтӗ? Мӗн тума пултаратӑп эпӗ? Эпӗ кӗнеке ҫырма пултаратӑп. Вот тӑватӑ сехет каялла типографинче илсе тухрӑм вӗр ҫӗнӗ кӗнеке. Тӑватӑ сехет каялла шӑпталӑх. Ячӗ ҫавӑн пек. Эстетическая школа Яковлева. Эстетическая школа Яковлева. Вот ку тӗпчев ӗҫӗ. Кунта Николай Николаевич сана ҫырса патӑм. Кӗнеки вырӑсла та вырӑсла ҫыртӑм. Кӑна ӗнтӗ килте вуласа тухмалла пултӑр. Сана ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Хальхи пек ҫивӗч ӑс-тӑнпа нумай ҫул пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх сунатӑп тата пӗрремӗш ҫынна, пӗрремӗш кӗнекене сана парнелетӗп. Кӗнекен ҫулӗ такӑр пултӑр. Ҫитмӗлмӗш ҫулсен вӗҫӗнче палӑртнӑ ҫамрӑк ҫыравҫӑсем ҫинчен сӑмах пуҫарсан Николай Максимов ячӗ, унӑн хайлавӗсенчи сӑнарсем аса килеҫҫӗ. Кӗскен каласан, ҫак ят чӑваш ҫыравҫисен йышлӑ ретне сулмаклӑн килсе кӗчӗ тесен те йӑнӑш мар, тесе ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче литература тӗпчевҫи Петр Николаевич Метин. Мӗнлерех хаклаҫҫӗ-ши Николай Николаевич пултарулӑхне тӗпчевҫӗ-критиксем Николай Николаевич Осипов, Филологи наукисен. Чӑваш Ен литературинче ку таранчченхи тапхӑрне пӗтӗмӗшле илсе пӑхас пулсан, чӑнах та ҫав тери нумай ҫыравҫӑ, паллӑ авторсем, кӗнекесем, романсем, повеҫсем ҫав тери нумай. Апла пулин те ҫак пирӗн литература ӗҫченӗсен пысӑк йышӗнчен уйӑрса илмелли е калӑпӑр чӑн-чӑн литература техӗмӗ тути татса тӑракан авторсенчен пӗри вӑл чӑнах та Николай Николаевич Максимов. Унӑн пултарулӑхӗ ҫак хӑй ҫырма пуҫланӑ тапхӑртанах ҫав тери мӗнле каламалла чӑн-чӑн вуланакан авторсен йышӗнче тӑрать. Унӑн хайлавӗсем чӑн-чӑн писатель калӑпӑр вӑхӑт иртсен те кивелмен хайлавсен шутне кӗрсе юлнӑ пурте тенӗ пекех. Калӑпӑр ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи пултарулӑхсене илес пулсан, калӑпӑр тайлӑк ҫын тӗлӗкӗ унта, пӑрайӗнче шыв юхать-и, синкер-и, вӗсенче шухӑшласа каланӑ шухӑш вӑл паян та кивелмен. Мӗншӗн ҫавӑн пек калӑн? Мӗншӗн тесен писатель хӑйӗн пултарулӑхӗнче самана сывлӑшне кӑтартнинчен ытла малтан ҫын чунне тӗпчет. Максимовӑн пултарулӑхӗнче шӑпах ҫак характерсене тӗпчесе кӑтартни. Вӗсене ӗмӗрхи, авалхи, вӑт ҫын мӗнле ылмашӑнса пырать, ҫав ҫын ылмашӑвне мӗнле самана витӗм кӳрет унта тата ытти ҫавсене вӑл ҫав тери пӗлсе тухӑҫлӑ вулакан кӑмӑлне каймалла ҫырса кӑтартнӑ. Мӗншӗн-ши, мӗнле уйрӑмлӑхсем палӑртма пулать-ха Максимов пултарулӑхӗнче? Максимов пултарулӑхӗ вӑл паян е пӗр вӑхӑт вуламалли хайлав мар. Вӑл час, ну, калӑпӑр, классикӑллӑ хайлавсем пулса тӑраҫҫӗ унӑн хайлавӗсем. Чылай пурте тенӗ пекех. Юлашки вӑхӑтра, калӑпӑр, юлашки вун ҫул хушшинче вӑл чӑваш аваллӑхӗ пирки тимлӗ ӗҫле пуҫларӗ. Чӑваш аваллӑхне халӑх патне ҫитересси. Вот кунта чӑваш аваллӑхне халӑх патне ҫитересси илес пулсан эпир малтан историксем ҫине пӑхатпӑр. Историксем мӗн каланӑ, мӗнле калаҫҫӗ, вӗсем мӗнле хаклаҫҫӗ. Анчах та эсир хӑвӑрах куратӑр, юлашки 15 ҫул хушшинче пирӗн историне вырӑсла каласан переписать тӑвать тетпӗр. Эпир мӗн чухлӗ переписать Эп хам калӑпӑр, 40 ҫул ытларах пурӑнатӑп ҫӗр ҫинче, анчах та ҫак 40 ҫул хушшинче историне миҫе хутчен ҫырса улӑштарчӗҫ. Ҫавӑнпа та Николай Максимов пикенне хальхи вӑхӑтри унӑн историллӗ чӑваш пурнӑҫӗпе халӑхӗн йӑли-йӗрки, халӑхӑн пурнӑҫне тӗпчесси вӑл шӑпах ҫак ҫынсен ҫынсен этемӗн психологине, шухӑшлавне, чӑн чӑвашӑн чӑн чӑвашӑн шухӑшлавне тӗпе хурса ҫырнӑ хайлавсем пулса тӑраҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ҫырнӑ хайлавсем вӗсем вулакан валли ҫывӑхрах пулса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ нумай калаҫса каласшӑн мар. Чӑннипех те пултаруллӑ. Вӑхӑт самана сывлӑшӗ е самана ҫилӗ хуҫма пултарайман, авма пултарайман е калӑпӑр хӑй юххипе самана эпир куратпӑр пурте, самана килет те писательсенчен пӗрисем унталла, теприсем кунталла ҫӳлтен мӗн антарса панине ҫав тери хӑвӑрт ярса илекенсем те пур пирӗн. А Николай Николаевич вӑл енӗпе ун пек мар. Вӑл ҫырать пулсан халӑх валли ҫырать, ҫырать пулсан вӑл халӑх ҫинчен ҫырать, ҫырать пулсан вӑл халӑха килӗшмелле, юратмалла, вуланмалли хайлавсем ҫырать. Ҫавӑнпа та кунта нумай калас килмест терӗм паҫӑра. Ҫавӑнпа та Николай Николаевича манӑн хам ятран та, студентсен ятӗнчен те ӑнӑҫу сунас килет. Унӑн хайлавӗсене чӑннипех те вулама ҫӑмӑл, вулама лайӑх. Ҫав вӑхӑтра вӗсем калаҫмалли, тӗпчемелли, шырамалли тӗлӗшӗнчен ҫав тери ҫӳллӗ шайра. Николай Касимовӑн романӗсем чӑваш литературине шая аталантарнӑ Куҫма Турханӑн, Никифор Мранькан, Илпек Микулайӑн тата ытти пултаруллӑ романҫӑн мухтавлӑ ӗҫне тӑсакан ҫыравҫӑ. Пирӗн йышра паян роман ҫыракан ҫыравҫӑсем, пултаруллӑ романист пур Людмила Николаевна Сачкова. Нумай. Ытлашши нумаях калама тӑхтам. Ҫавна та кӗске каласшӑн. Масштаблӑ ӗҫлекен писатель. С большой буквы вырӑсла каласан, чӑвашлан пысӑк буквӑран палӑртмалли писатель. Унӑн хушаматне, ятне, пултарулӑхне. Истори романӗсем, истори повеҫӗсем, кӗнекисем нумай. Литературӑн меслечӗсене пӗлсе ҫитнӗ, ӗлккен те пуян чӗлхепе ҫыракан писатель. Авалхи чӑваш чӗлхине упраса унӑн пуянлӑхне, сӗткенне ҫӗклесе илсе паянхи курӑмпа ҫырать. Ҫак писателӗн пултарулӑхӗ хӑйӗн чӗлхи, унӑн шалти чун пуянлӑхӗ ҫак кӗнекесенче тухса чӑн-чӑн пысӑк произведени, чӑн-чӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ произведенисем пулса тӑраҫҫӗ. Кӗнекесене пурне те вуласа, пурне те чуна илсе хывмалли чӑн-чӑн произведенисем тесе калас килет. Эпӗ халь ҫӗнӗрен садокрум паян терӗм вот. Вот унччен вуланӑ, унчченрех вуланӑ чухне эпир ытларах ҫамрӑкрах чухне содержание хыҫҫӑн каятпӑр. Вот интересы, содержание хыҫҫӑн кайса вӑл чӑнах та асра юлать. Анчах та ҫав чӗлхе пуянлӑхне кашни чӗлхен сӑмахӑн шайне вӑл ҫавӑн илемне унӑн пӗлтерӗшне эпир тепӗр хут пӑхса тухса вуласан тата лайӑхрах пулать. Эпир тепре илсе вуласшӑн хӑш-пӗр кӗнекесене ҫавна хамӑн хамӑн чӗлхе пуянлӑхне хывса хӑварасшӑн. Вӑл питӗ мӗнле калас, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗнче пек ахах чӗлхен илемӗ, чӗлхин пуянлӑхӗ. Эпир ӑна пурте пӗчӗккӗ илтерейместпӗр. А ҫак пирӗн ӗлӗкхи чӑваш писателӗсем ҫырнӑ хайлавсене тепре аса илсе вуласассӑн ҫавсенче кашни йӗркинче темскер ҫӗнни курма пулать, курма пулать. Вот Максим кӗнекинче эпир ҫав пуянлӑхсене тӑршшӗпех шӑрҫа хаклӑ шӑрҫа ярӑн пек тӑршшӗпех туса пырать. Эпӗ питӗ тӗлӗнсе, юратса тепӗр хут пырса тухрӑм. Киле касӑ пулас та килчӗ. Историе лайӑх пӗлет. Вот калаш, роман ҫырнӑ, калав повеҫ терӗҫ. Кунта тӑван ҫӗршыв аслӑ вӑхӑтӗнчи те пур, пӑлхар историйӗ те пур. Пӑлхар историйӗ уйрӑмах интереслӗ. Портрет ӑсти тесе каласшӑн тата. Портрет произведени ҫырнӑ чухне каласа кайни, глагол вӗҫҫӗн каласа кайни мар, пурнӑҫа туллин илемлӗ кӑтартса ҫав сӑнарсем куҫ умне тухаҫҫӗ. Хула сӑнарне тухать, ҫын сӑнарне тухать. Унӑн калаҫӑвӗ, шухӑшлавӗ пӗтӗмӗшле ҫавсем чӗрсе тӑраҫҫӗ, куҫ умне кино евӗр тухса тӑраҫҫӗ. Питӗ пысӑк тав. Николаевич Пушкин, литература тӗпчевҫи, филологи наукисен кандидачӗ, сире сӑмахпа Василий Николаевич. Докторӗ вӑл. Уяв ячӗпе паян пысӑк уявсем. Николай Николаевича пӑхса сӑнаса ларап та, юлташсем, ун ҫырас пултарулӑхӗнчен ытларах хӑйӗнчен пӑхса тӗлӗнсе ларап. Ту-ту, ан куҫах, Николай Николаевич. Или сакӑрвуннӑри ҫын ҫакӑн пек пулман пуль ӗнтӗ. Ҫап-ҫамрӑк, вӑй пур, ҫирӗп. Кӑмӑл мана тет. Паян, тет, кӑштах хавхалантарсан тепӗр икӗ роман ҫырас шухӑш пур, тет. Чӑн малтан ҫавӑнпа манна сывлӑх сунас килет. Ҫавӑн пекех лар, лар, лар. Вӑл тата ма ҫавӑн пек пур тет питӗ. Мунча юратать вӑл питӗ. Вӑл эп юлашкинчен Кукеҫре, Сивецкинче, техникумра директор заместителӗнче ӗҫленӗ. Тахҫанах ҫавӑнта ӗҫлеме каймалла пулнӑ. Патӑрьелӗнче те чӗннӗччӗ мана, мӗне хӑй вӑхӑтӗнче Глухов каймарӑм ҫавӑнта. Ну, вӑл ӗнтӗ хам ҫинчен калас пулсан, мана Шупашкарта ӗҫ памасӑр тарӑхтарчӗҫ те Шупашкарта Пушкин валли ӗҫ тупӑнмарӗ. Эп филологи наукисен кандидачӗ мар, педагогика наукисен учебниксемпе ытларах ӗҫленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ учебниксене хатӗрлесси чӑваш чӗлхипе литератури чӑваш шкулӗсенче те, хула шкулӗсенче те халь нумайӑшӗ мухтанаҫҫӗ. Эпир тунӑ депутатсем. Депутачӗсене эпир пӑлхатса вут хурса пынӑ пуканя ӗнтӗ. А чӑваш литературине вырӑсла вӗрентессине ӑна депутатсем те, министерствинче те сиссе те юлайман. Эпир ӑна малтанхи ҫул сире пӗлме эрнере чӑваш литературине вырӑсла вӗрентме пуҫларӑмӑр пӗр сехет вырӑс литератури шучӗпе. Паян пулсан персе пӑрахаҫҫӗ уже. Халӑх тӑшманӗ тесе, вырӑс литературине чакарас тесе. Вот кӑна мӗншӗн аса илтӗм. Чӑваш литературине хрестоматия туса парасси учебникне ҫырассинчен те йывӑртарах. Мӗншӗн? Кӑна эп опыт пуртан калап. Пӗтӗм литературӑна вырӑсла калас пулсассӑн перелопатить надо все. Мӗн кӗртмелле? Мӗн кӗртмелле мар? Кама кӗртмелле? Кама кӗртмелле мар? Халь шутлап та, ах та Пушкин, ах та сукин сын тет. Чӑнах та Пушкина хам кӗнекесене пӑхсанрах халь мухтавӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑваш шкулӗнчи программӑсене кӗртмен авторсене ҫав программӑна кӗртсе Ах, Арҫук ларать Тарасов, чӑваш шкулӗнче программӑра ҫук. Чиндыков ларать, чӑваш программинче ҫук. Пӗтӗм кӗнекене кӗртрӗм. Ай, мӗнне, произведение. Ох, мана тарӑхаҫ. Николай Николаевич, вот кӗнеки мана. Эпӗ ӑна чӑнах та тӗрӗссипе каласан, писатель пек ҫав программӑна, ҫав хрестоматине кӗртме шутламан та. Эп ун кӗнекисене, ах, халь библиотекӑра ман туслатӑм та, хӑял пусланнисем, пурне те пуҫтарса пынӑ. Шутлап, журналист, да, питӗ лайӑх журналист. Эп хӑй вӑхӑтӗнче наука ӗҫне пуҫланӑ художественность современной чувашской публицистики ят мӗнпе диплом ӗҫӗ те ҫырнӑ. Ҫавӑн чухнех пӑхнӑ, конечно, очерксем лайӑхчӗ. Халь шутлап, кунта мӗн ӗсӗмӗлле-ши? Вара эп ӑна ҫак шкул программине вырӑс чӗлхиллӗ шкулсенчи программӑна кӗртес терӗм. Пӗрре кӗртесси А кайран кӗнекене пичетлесе кӑларасси, тӳрех ыйтусем. Ох, мӗнле кӑна каламарӗҫ мана, кама кӗртсе тултарнӑ эс кунта? Ҫаксене мӗн тума кӗртмелле? Ҫеҫпӗле, Хусанкая, Ухсая, Уяра, Уяра и то хирӗҫ, Илпек Микулайне кӗртмелле те ҫитет тесе. Вара мӗнле Николай Николаевича вӑл те журналист, вӑл писатель мар. Ӗнентерме питӗ йывӑр. Эсӗр те мӗн те пулсан вуласа курнӑ-и? Халь шутлап та паяна ятарласа илсе килтӗм. Синкер ҫакна вуланӑ, вуламан-и? Кунта Николай Николаевич Пушкин чӗрӗ вырӑн хӑварман хӑйӗн валли, хама пӗлмен те, йӑлт вуласа тухса эп ӑна. Эсӗр ӑна астӑватӑр, хӑй вӑхӑтӗнче ун пекки халӑхра нумай ҫӳреҫ. Ҫирӗммӗш ҫулсенче Калюков банди чӑвашла алхаснӑ. Ҫӳренӗ Или халь вуламан вӗт. Сачковӑн пирӗн Патӑрьел таврашӗнче Беловоротички вӗсен ялӗсем пулнӑ. Нумай калаҫаҫ, вӗсене маннӑ та халь. Вӑл ҫинче роман ҫырать тесе мана ӑшӑ пухтарӗ-ха. Ҫав япаласене халӑха тавӑрса пани мӗнле хаклӑ? Юрӑ канашсем каларӗ-ха, вот Николай Николаевичӑн кӗнекисене ытти халӑхсем те вулаҫ тесе. Вӑл лайӑх. Ытти халӑхсем пирӗн кӗнекесене вуласа пирӗн ҫинчен пӗлни, туслӑха аталантарать тата ытти те. Ну, чи пысӑкки, юлташсем, хамӑра эпир те пӗлместпӗр, пирӗн епле ҫитмелле ҫитрӗ. Пирӗн ҫулхи ҫынсем те хамӑрӑн историре ҫав халӑхра ҫӳрекеннисене пӗлмеҫ. Паянхи ҫамрӑксем тем более пӗлмеҫ. Ҫавӑнпа тӗп тӗллевӗ Николай Николаевич ҫакӑ шӑпах тӳрре кӑларать. Хамӑрӑн халӑха юратма пӗлесси, хамӑрӑн историне пӗлесси, хамӑр халӑхӑн чун хавалне ӑнланса илесси, малалла пӑхасси. Ҫак енчен пӑхсассӑн Николай Николаевичӑн пултарулӑхне икӗ пая та пайланӑ пулӑттӑмччӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл журналист, заметка ҫыракан мар, журналист, очеркист, публицист. Тӳртен публицист мар, илемлӗ публицист пул пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, паллах, литература. Ну, калаҫ-ха, халь Николай Николаевич ун пекчӗ, Николай Николаевич кун пекчӗ. Ҫав хушӑрах Николай Николаевичӑн пултарулӑхне пит асӑрхама тӑрӑшманнисем хамӑр хушӑрах лараҫ. Хакламаннисем пысӑк япала, пысӑк карап ӑна хурлатнӑ, мухтатнӑ тенӗ пек. Вӑл хӑех, мӗнле каламалла, хӑйӗн ҫулне хӑй ледоход пек уҫса пырать. Николай Николаевич мухтанма юратмасть. Хӑйӗн мӗнле каламалла, ман ҫавӑн пек пултарулӑх паян пӗрремӗш хут илтмен, Вунипе роман ҫырӑнтӑнне кӑшкӑрашса ҫӳремест, тирпейлӗ. Чӑвашла ун мӗнле пӗлмесӗр яланах калап, мудрый ҫын. Мудрый ҫын. Вот ҫавӑн пек тата мана ун мӗн килӗшет, ман пек вӑл кӑшт ҫапсанах хуҫӑлса анмасть. Вӑл кирпӗч пек. Мӗн чухлӗ ытларах хӗртеҫӗ ҫавӑн чухлӗ ҫирӗпрех пулса пырать вӑл. Ҫавӑн чухлӗ вӑйлӑрах пулса пырать вӑл. Вот ҫав мана килӗшет. Эп пӗлекеннисем кӑна пурнӑҫра миҫе хут халь нумаях пулмасть кӑна. Пӗринче телефонпа калаҫатпӑр та, ну, тет Николай Николаевич, сан пурнӑҫ кайрӗ ӗнтӗ халь. Тинех кӑштах ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Ах, тет, арпашан ун пек мар пуль те. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесен сӑмаха тӳртен калать. Е тӳртен ҫырать, ҫав савӑнтарать. Хӑй ҫынна кӳрентермест, но кирлӗ пулсан хӑйне кӳрентерме те памасть. Мӗншӗн? Эп каласа ӗлкӗреймерӗм, салтак ларатчӗ. Салтак вӑл. Пурнӑҫ салтакӗ. Литературӑри салтак. Ну, тепӗр япала литературӑра теҫ. Генералсем те кирлӗ, рядовойсем те кирлӗ, сержантсем те кирлӗ. Ҫавӑн пек хакпа пӑхас пулсассӑн, эп ӑна Николай Николаевичӑн пултарулӑхне нумай ҫӑлтӑрлӑ генерал тенӗ пулӑттӑмччӗ. Тавах. Уяври пирӗн кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклемешкӗн Эткер фольклор ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Хисеплӗ Николай Николаевич, сире сакӑр вунӑ ҫул тултарнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлама пирӗн Эткер ушкӑнӗ ҫитрӗ. Вӑрӑм ӗмӗр пултӑр. Ҫавӑн пек нумай романсем, калавсем ҫырса, сӑвӑсем ҫырса пире савӑнтарӑр. Тавтапуҫ сире эсир пурришӗн, малалла пулассишӗн. Чӑваш халӑх юррисем, тӗрлӗ ҫӗртри чӑваш халӑх юррисем. Сире эпир каласа тӑмастпӑр, юрӑ хыҫҫӑн юрӑ пултӑр. Тархасшӑн. Пӑлан ишет, шав ишет, пӑлан ишет. Мӑйракине шыҫӗнчен илмесӗр. Мӑйракине шыҫӗнчен илмесӗр. Тӑван кӗтес, шав кӗтет, тӑван кӗтет. Иквар пуҫне кантӑкран илмесӗр, Иквар пуҫне кантӑкран илмесӗр. юрлаттарасшӑн. Ҫӳллӗ тӑрринче ҫырла пухрӑм, Тӑвайкине ларса ҫав сӑйларӑм. Атте аннесен пехилне шур варне курса ҫав упрарӑм. Шур варне курса ҫав упрарӑм. Ҫӳллӗ тӑман тӑрринче ҫил шаккарать, Шӑхӑрсан та сайра ҫав шӑхӑрать. Сирӗн пекех ырӑ ҫын ай ҫуралать, Ҫуралсан та сайра ҫав ҫуралать. Ҫуралсан та сайра ҫав ҫуралать. Ай вырари, ырашне, ай вырари, Вырсан, вырсан, вырса та канари. Ай ӗҫери сӑрине, ай ӗҫери, ӗҫсен, ӗҫсен юрласа ярари. Ӗҫсен, ӗҫсен юрласа ярари. Чарас пӗлтернӗ. Тавтапуҫ. Сире пысӑктан. Сире хавхалантарма май тупнӑшӑн. Паян пирӗн уявра чӑннипех те ҫыравҫӑсем йышлӑ. Малалла сӑмах Борис Борисович Чиндыков. Сывлӑхлӑ вӑрӑм ӗмӗр сунасшӑн эпӗ. Ҫутти сирӗн тӑлтах пур, талант пур, Турӑ пани пур. Тата мана паян ҫакӑнта мӗн савӑнтарчӗ, ну, паллах, чӑнахах та, эп хам туйни кӑна мар иккен, пурте ҫавӑн пекех сире туяҫҫӗ. Чӑн хисеп, чӑн вӑт ҫав сире, чӑн хисеп сире пур ҫав. Пит хаклӑ япала вӑл. Кун пек каҫсенче питӗ нумай ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, мухтаҫҫӗ, анчах та чӑнласа пулманни курӑнать. Туйӑнать, так кунта вот сире пурте чӑнласа хисеплени мана питӗ савӑнтарчӗ. Борис Борисович. Тепӗр тепӗр ҫампа хам шухӑша пуҫарса ӗлкӗреймерӗм. Тӗрӗс каласан, ну, эп Николай Николаевича мухтани вӑл ӑна хӑйне те кирлӗ мар, пысӑк пуҫне ман мухтани ӑна орден, медаль, чӑваш халӑх писателӗ парас ҫӗрте пӗрех шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа мухтанин усси те хамӑра кӑна вот пур ҫавнашкал ҫыравҫӑ, ҫав ҫынна ӑнланса илни, курма пӗлни, вот ҫавӑ чи кирли пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн вӗсем Николай Николаевич пек ҫынсем Ҫакӑнта орден медаль ҫав хисеплӗ атьсем илесси ку ҫав тери йывӑр. Пӗрчӗсем кунта ҫавсене илес тесен хамӑр ялсем пулас пулать. А вӗсем урӑх цивилизаци ҫыннисем пек те шутлать. Вӑл хуть уяра-и, хуть Энтип таран, Энтип Васильев таранчченех. Энтип Васильев питӗ калама юрататчӗ. Питӗ пӳлӗнсех илсе кайрӑм, ҫӗре те. Кунта сар чӑвашсене юратмаҫҫӗ тесе. Сар чӑвашсене вӑл аякран килнӗ е пур ҫӗрте темле чуна шала хӑвна урӑх культурӑпа тутарса килнӗ, ҫав культура кунта вӑл кирлӗ мар. Мӗншӗн? Кунта пирӗн хамӑрӑн цивилизаци. Эп эп калӑпӑр сӑмахран Патӑрьел районӗнчи Плакассинче ҫуралнӑ, Шупашкара килеп те Шупашкара таврап хамӑн Плакасси ялне. Тепри килет калӑпӑр, пӗр-пӗр господин. Урҫӑлтан вӑл, вӑл килет Шупашкара ҫавӑрать хӑйӗн ҫав ял ялне. Вот эпир кунта пулса тухатпӑр, мӗнле калас. Пирӗн кунта ӳсме кирлӗ мар, малалла ҫӗкленме кирлӗ мар, таҫта урӑх кастӑна лекес тесе тӑрӑшма кирлӗ мар, мӗншӗн тесен эпир хамӑр ялта. Шупашкара эпир хамӑр ялта туса хунӑ. Ҫавӑнпа Николай Николаевич пеккисем вӗсем таҫта Саратов, Самарӑра урӑх Саратовра вӗреннӗ калӑпӑр сӑмахран. Вӗсем урӑх культурӑллӑ ҫынсем. Темле урӑх кӗнекесем вулаҫҫӗ, темле урӑхла шухӑшла, темле урӑхла курӑм, урӑхла хакла ҫавна пула кунти шухӑшпа ниепле те кунти мӗнпе мӗнле господи, йышӑнмалӑхпа кӑна пулма пултараҫҫӗ. Вот вӑл ку пирӗн инкек вӑл. Ҫавӑнпа мӗнле калас пулать, куҫарса килнӗ Плакасси тата ытти яла вот ҫав карта пур, а тӗнчере мӗнле унта цивилизацин калӑпӑр, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗнле культура, мӗнле шай, вӑл пире пачах та интереслентермест. А Николай Николаевич Петрзянсем урӑх контекстра пурӑнать. Может быть, вот ҫавӑн ҫинчен ытларах шухӑшлаттарать Максимовсем. Халӗ ун тӑваналли пичетлерӗмӗр эпир Ҫӗрпин роза тӗлӗнсе мала вӑйлӑ повесть. Ҫав тери кирлӗ повесть. 80 ҫулсенче ҫырнӑскер. Эп чӑваш халӑх ҫинче ҫырнӑ ниҫта пичетленмен тесе тӗпӗ тӗпӗрӗ. Вӑл шӑпах кирлӗ хулари чӑваш ачисене, ялтан Шупашкара питӗ нумай кӳрсе килеҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран. Ҫав атьсене мӗнле Шупашкар пире йышӑнать калӑпӑр, мӗнле мӗнле Господь. Ҫав япаласем пирки халь пичетлетпӗр январьтен пуҫланать Европӑна хӑтарни. Вот вула халь пӗрремӗш пайне тӑван валли пичете яма вырӑнлӑ. Тӗлӗнсе кайрӑм эп калӑпӑр сӑмахран. Просто хама писатель аван мар. Нихҫан та каламан хама писатель тесе. Но куран ҫын мӗнле масштаб, куран ҫын мӗнле шухӑшлать, куран, куран ҫын мӗнле Господь, качин ҫырнӑ Атӑлҫи Пӑлхар пирки Куҫма Турхан пирки, ыттисем пирки калӑпӑр Вӑл хӑй те ҫырнӑччӗ, Шуракӑш тикӗтчӗ пулмалла. Эп тӑван алла куҫса шӑпах пӗрремӗш япала пулчӗ пулман. Унта ҫав тем пирки мӗне. Вот писатель ҫавнашкал пулмалла. Унта мӗнле Господь? Халь сӑвӑсем, вара ҫунта мӗне? Эп тӗлӗнеп. Ну, ҫырать, йӗркеллӗ вуланать тет. Ну, ҫын урӑх чӑн-чӑн сӑвӑсем вулать вуламасть-и? Вот туйӑнмасть. Но эпир ӑна вӗсем мана кӳренеҫ. Пӗри ҫырсан вы меня игнорируете, тепӗр тепӗр Мана февралӗн 12-мӗшӗнче ҫуралнӑ кун мана ҫав ҫуралнӑ кунпа парне тӑвӑр-ха тет, сӑввисем ҫырса тӑнӑ. Ну ҫав шайра журналӗ пӗрле литература журналӗ каласа. Те ҫавнашкал тӗлӗнсе шухӑшланӑ пирки. Литература чӑваша пулнӑ темле авторитетсем. Официальный мар калпасмака, ну, йӗркелесси пирки. Вӗсем Пусанкан, калпасмака Балга, ытти вӗсем. Вӗсем каланине, вӗсем мӗн тунине никам та ыттисем калӑпӑр сӑмахран, мӗнле калас йышӑнмасӑр тӑма пултарайман. Ахаль Ватти, вӗтти хулара пырать ҫапла сӑмахсем. О, эс Максимов пек. Олег Самар, ҫӗршывӗнче пӗрлешӳсен никӗсӗ. Вот ҫав япала лӗпӗр-лӗпӗр-лӗпӗр карӗ, мӗншӗн пӗрлешӳсен шӑпах ҫак литература чӑваша мӗн тери кирлине ӑнланни ҫук тытӑрӑпӑр. Ни унта, ни кунта вулаканӗ тӗлӗнсе каймалла ӑслӑ, мана мӗн чухлӗ шӑнкӑравсем вӑрҫаҫҫӗ. Ӑҫта Алексей Иванов пирки калӑпӑр, Геннадий Ласкин пирки. Халь вӗсем каламаҫҫӗ ытти чӑн-чӑн мӗнсене калӑпӑр. Вуншар ҫул вуланӑ, 60 тата 70 шутлакан. Вӗсем пӗлеҫҫӗ, мӗн вӑл чӑн-чӑн литература, мӗнле ҫырмалла, мӗн ҫинчен ҫырмалла. Вот ҫав япаласене шутлатарать ҫакӑн пек тӗлпулу, ҫавнашкал пысӑк, чӑнласах чӑн-чӑн писательсен юбилейӗсем Хуть ҫавӑн чухне эпир кӑштах пирӗн шалти темскерле ну, хускалма пултараҫҫӗ, куҫсем хускалма пултараҫҫӗ. Ҫав тери тав, Николай Николаевич. Просто ҫырмасан та калӑпӑр, эсир пурри. Эп сирӗнпе нихҫан та хутшӑнса курман. Пӗрре Волжинра пӗрле пултӑмӑр, ҫӳрерӗмӗр. Мӗн калаҫнине астумасть. Ну, калаҫни вӑтанать чунпа. Мӗншӗн тесен хутшӑнма та нихҫан та сӗнӗнмен те калӑпӑр. Мӗншӗн пулмалла чӑвашла кастӑсем. Аялти, утри, аялти ҫӳлелле туртӑнтӑм. Ман мӗн те пулин тумалла, ҫав ҫын ман пата мана ал парать. Тутарта калӑпӑр сӑмахран, тутар ялӗнчен килнӗ ача Хусанта. Вӑл ахӑртнех ҫӗкленесшӗн тӑрӑшать. И халь пӑхатпӑр, тутарсен эстрадине питӗ интересленет, калӑпӑр, литература те, пушкӑртсен, пурте кайрӗҫ. И ҫапла хамӑр ялсенче юлтӑмӑр. Ҫырма та пулчӗ. Вот ҫав ҫав тери кӳрентерет, ҫавӑнпа кирлӗ мар ӑна чӑваш халӑх писатель, темскер ят паха ҫын вӑл или орден, медаль. Или пуҫлӑхсем мӗн тӑваҫҫӗ. Вӑл пач урӑхла идеологиллӗ ҫын пулса калатӑр сӑмахран. Но ҫав ҫынна яланах хӑйне евӗр лидер пек тусанмалла. Ун пек пулмалла мар, но господи, ҫав унӑн кастине лекме тӑрӑшмалла. Тав пурнӑҫу. Ҫирӗп сывӑ пултӑр. Геннадий Максимов. Нумай сӑвӑ Вот эпир хамӑр ӗҫленӗ вӑхӑтра, вот Шупашкарте ӗҫленӗ вӑхӑтрах унтан тунӑччӗ ҫара вӑхӑтсемпе ӑна ун чухне блядь, ҫарта чухне ун чухне Николай Николаевич ҫавӑнтах пулнӑ унта вӑл. Вот, ҫав вӑхӑтрах халь унта ҫар ҫар хӗсмечӗсем мӗнсем пыраҫҫӗ унта халь. Халь те йӗркеленсе ҫитмен-ха унта. Вот шутлатӑп та эпӗ, вот мӗнле те вӗҫлетпӗр-ха ӗнтӗ тесе тӑраттӑмӑрччӗ унта. Халь те ҫавӑн пекех вӑл. Халь те иртмен ҫав самант. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ самантсем халь те, халь те пыраҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вот вӗренсе тӑран хамӑр ӗҫленӗ вӑхӑтрах ҫарта, ҫарта чухнех шутлатӑп та эпӗ. Халь мӗнле кайса мала тесе тӑраттӑмччӗ эпӗ ӑна кунта. Халь кайма ҫук унта, ӗҫлеме каласан. Халь унта кайма май та ҫук. Вот. Ятарласа вот эпӗ унта ӗҫленӗ чухнех, Павлиха, питӗ унта вӑйлӑ самантсем пыратчӗҫ унта. Халӗ ҫавӑн пекех пырать. Ҫавӑн ӗҫленет вӑл, пӗлсе те каласа пултармасть. Николай Николаевич шайӑласем пирки тоже малашне шайӑласем пирки те ҫырмалла тесе шутлатӑп ӗнтӗ хама та. Вот, пьеса япаласем те ҫитӗнни те калаттӑмччӗ-ха. Пьеса тумаллаччӗ-ха ӗнтӗ тесе тӑраттӑмччӗ-ха ӗнтӗ. Вот, калаттӑмччӗ Николай Николаевич паххайӗнпех пӗрле калаҫса чун пек. Вот унта, вот халь шӑван савӑнӑ ҫулта, ҫулта, савӑнӑ ҫулта. Халь ку кӗнекене те майра патша вот. Ӑна тахҫанах тӗрӗслеве каласан эп унта. Эп унта ӗҫленӗ чухнех, унта ӗҫленӗ чухнех Вот ҫак япала майра патша парни мухтанмелле вӑйлӑ вӑйлӑ вӑл самант пулса кайнӑ чун чухне вӑл. Ҫак майра патша парни тени унта пӗрле лараттӑмӑрччӗ эпир вӑл вӑхӑтра. Вот, Николай Николаевич, малашне те ҫавӑн пекех япаласем, пысӑк япаласем пулччӑр малашне те. Хушсан тӑвап ӗнтӗ. Вот, питӗ пулнӑ пулатчӗ. Вот. Калап-ха, сире вот калап-ха, савӑнӑҫ ҫул ҫитнӗ. Савӑнӑҫ ҫул эсӗ хаттинче малалла ӗҫлеме тытӑннӑскер кӑна тӗрӗссипе каласан. Вот савӑнатӑп, эсӗ пурришӗн. Вот, хальхи пекех маттур пулӑр. Вот, ӑнӑҫу телей сунатӑп. А, Денис, хӑйне евӗрлӗ. Так, кунта Лаврентий Дальдеровӑн Шеремет. Лаврентий Васильевич. Лаврентий Васильевич. Вот. Унтан кунта тата мӗн? Геннадий Максимовӑн кӗнеки кунта. Танец ночи. Вот. Вот ҫак япаласене вот касса пӑхса, ҫавласа пӑхса малашне те сирӗнте ҫак кумала пултӑр. Ӑнӑҫу телей сунатӑп. Давай, ӑнӑҫу телей. Вот. Валерий Давидовӑн малашне килсе. Ҫакӑнта, орденда кӗнеке вот ҫак япала. Ӑнӑҫу телей сана. Халь малашне те сана ӗҫлемелле пултӑр. Акӑ. Николай Николаевич, ӗҫлеме кӑштах ятӑмӑр. Ҫак кӗнекере пултӑр. Малалла Галина Алексеевна Матвеева, журналист. Паянхи уяв пирки информаци вуласассӑн ман пӗр япала тӗлӗнтерчӗ. Вӑл хӑйӗн пӗрремӗш калавне вӑтӑртниче ҫулта чухне ҫырнӑ. Ҫав пӗрремӗш калавӗ проза антологийӗ кӗнӗ. Вӑт эсир мана калӑр-ха та паши, хӑш писателӗн, хӑш поэтӑн чи пӗрремӗш сӑвви е чи пӗрремӗш калавӗ антологие кӗме пултарнӑ? Мӗншӗн тесессӗн антологие чи лайӑх произведенисене кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ, суйлаҫҫӗ, лайӑх тӗплӗ суйлаҫҫӗ. Мана ҫав калав, пӗччен хӗрарӑм ятлӑ вӑл, питӗ интереслентернӗ ячӗ. Эпӗ ҫав калава, вӑл 2003 ҫулта тухнӑ антологире, проза антологинче, ҫав калава ятарласа шыраса тупса тепӗр хут вуласа тухрӑм, редактор куҫӗпе вуласа тухрӑм. Мана питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Вӑл, вӑл вӑтӑр ун чухне уже вӑл 33 ҫул ӗҫленӗ. Ой, 33 ҫулта чылай ҫул ӗҫленӗ хаҫатра. Хаҫатри ҫул ҫав тери чипетет ҫынна. Эпӗ ӗнтӗ ӑна чӗлхи тӗлӗшӗнчен те пӑхрӑм, малтанлӑха сюжечӗ тӗлӗшӗнчен те пӑхрӑм, пӗтӗмпех ӗнтӗ. Мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, вот унӑн ҫав тери сӗтеклӗ чӗлхи, ҫав пӗрремӗш калавӗ ҫав тери сӗтеклӗ чӗлхепе ҫырнӑскер, унта танлаштарусем мӗнле интереслӗ танлаштарусем. Эп хам валли ҫырса тунӑ вӗсене ӗнтӗ. Ҫак илемлӗ, илемлӗ каланӑ вырӑнсене эпӗ ку таранччен нумай кӗнеке редакциленӗ, нумай произведенипе паллашнӑ. Мӗн тӗрлӗ кӑна танлаштарусем курман пулин те, ҫак Николай Николаевич Максимовӑн ҫакӑнта ҫав калавра каланӑ танлаштарусене урӑх ниҫта та курман. Питӗ мана вот тӗлӗнтерчӗ. Унта унсӑр пуҫне тата вӑл ун чухне хаҫатҫӑ пулнӑ пулсассӑн та ыйтусене ҫав калаври сюжета ҫӗнӗрех йӗркелеме пултарнӑ. Унта йӑлтах каласа ҫитермен, унта вулакан валли шутламалли татах тем те пур интересли пур унта. Символла япаласем те пур. Вӑл унта ҫав калава хӑй ҫырса кӑтартакан ҫынсен пурнӑҫне ҫав тери лайӑх пӗлни сисӗнет. Вот ферма хӗрарӑмӗсем те, фермӑра унта 120-не вӗсен те, ҫавӑн чухлӗ пӑрусем вӗсен, хам та ялта ӳснӗ ҫын, фермӑсенче те пулкаланӑ, ӗҫленӗ чухне те пулкаланӑ. Пӗлет, вӗсем мӗн тери чӗлхеллӗ хӗрарӑмсем, вӗсем унта чӗлхеллӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вот ҫав вӗсен ҫивӗч чӗлхи те курӑнать унта, ҫав вӑхӑтрах вӗсем сӑпайлӑ та, ҫав вӑхӑтрах вӗсем ҫынран кӑштах тӑрӑхласа илме те пултараҫҫӗ. Вот сӑмахран пырать ӗнтӗ халь тӗп, тӗп герой Антон Верук, тепӗр геройне Верук ӗнтӗ унта, Верукӑна Антон кӗрет, вӗсем хушшинче юрату пулнӑ ӗнтӗ. Вот Антон пырать. Ӑна хӑйсем хушшинче кӑна Антон кӗрет-ха ӗнтӗ вӑл. Антон пырать, вӑл культработник, вӑл культура ҫурчӗн директорӗ вӑл. И вара кӑна илтӳрех йӗркелесе вӑйлӑрах кӗтсе илеҫҫӗ. Вот СОЗа пӗтернине то или никак. Вот вӑл мӗнле ту енчи чӑвашсем ҫинчен, вирьял чӑвашсем ҫинчен ҫырать, вӗсен мӗнӗпе ҫырать, вӗсен калаҫӑвӗпе ҫырать. Питӗ интереслӗ вулама. Суса пӗтернине туйрӗ пулмалла хитре те ҫинче. Пӗлет вӑл мӗн каҫ хисет тутлӑрах пулнине. Тесе. Вот ҫав пек япаласене, ҫав пек пӗчӗк-пӗчӗк япаласем вӗсем каҫ хисет перекетленмешӗн тутлӑрах пулнӑ. Вот ҫав пек япаласа даже вот ҫав пек вак-тӗвек таран вот пӗлет чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне, ял пурнӑҫне. Унсӑр пуҫне ҫынсем хушшинчи хутшӑнусене те Кӗпӗрьян ҫак ягнӑн цеҫ лартма пулӑшса та машина ҫине тет. Кӗпӗрьянӑн хырӑмӗ пек ӳкме пултарать тет. Ҫав каласа пырать. Мӗне мӑшкӑла панӑ шофертан. А шофер ҫаврӑнса кӑна ларать вӑл. Пусӑмӑха ирттерсен те. Вот ҫав пек интереслӗ вырӑнсем, пӗчӗк-пӗчӗк детальсем темӗн чухлӗ. И ҫавна пӗр япала мана шутлаттарать, ӑна Николай Николаевич хӑй те шутланӑ пуль-ха Верук ӑсатса ярать Антона, вӗсем уйрӑлаҫҫӗ, яланлӑхах Антон каять Атӑлпа. Атӑлӗ унта пӑлханса кайнӑ, унта ҫанталӑк улшӑнса кайнӑ, ларма хӑрамалла кимӗ ҫине, кайма хӑрамалла Атӑлпа. Верук калать, йӑнӑшатӑн, Антон тет. Ҫав чухне, калавне вуланӑ чухне туйӑнать, ҫав алӑ ҫине ларса ҫак ҫанталӑкра каймалла мар, йӑнӑшатӑн тенипе ӑнланма пулать. Анчах та унта писатель урӑх шухӑш пытарса хӑварнӑ. Юнашар Антон тесе унта вӑл Верук калать, Антон пурнӑҫра тӗрӗс мар утӑм тунине, мӑшӑрне тӗрӗс мар суйласа илнӗ. Вӗсем юратаҫҫӗ пӗрне пӗри Верукпа иккӗшӗ. Антон кайран ӑнланать-ши ҫавна вӑл, ӑнланмасть-ши вӑл хӑйӗн мӗнӗпе, мӑшӑрӗпе пӗрле юлас мар пек туйӑнать мана. Калавне вӑл тухатӑн та ҫав иккӗшӗ пӗрле юлас мар пек туйӑнать, юнашарӑн Антон тесе шӑпах ҫавӑн пирки каланӑ пек малашлӑха пӑхса каланӑ пек туйӑнать. Вот ҫав пек тишкерес пулсассӑн Николай Николаевич произведенисем тӗлӗнсе каймалла тарӑн, тӗлӗнсе каймалла сӑнарлӑ, питӗ пуян. Николай Николаевич сире паянхи юбилей ячӗпе саламлатӑп. Ман сире ырӑ сунса, сывлӑх сунса пӗр пӗчӗк кӑна япала парнелетӗп. Ҫакӑнта Сумми пысӑк пулсан. Ҫакӑнта Николай Николаевич вуниккӗмӗш, вунвиҫҫӗмӗш, вунтӑваттӑмӗш, вунпилӗккӗмӗш романсем кӗреҫҫӗ ҫакӑнта. Тултармалла. Тавтапуҫ, Галина Алексеевна. Калавне чӑннипех те эсӗр тӗплӗн тишкерме пултартӑр. Малалла пирӗн йышра писательсем татах пур. Василий Гаврилович. Эпӗ Николай Николаевича тахҫанах пӗлнӗ ӗнтӗ. Калаҫнӑ та унпа, пӗр ҫуртра ӗҫленӗ. Ҫапах та эпӗ унпа ҫывӑх паллашрӑм. Унӑн чи пысӑк романӗсене, романӗсен редакторӗ пулнӑ май. Ҫапла ведь? Ман редактор вӑл хуҫа. Икӗ пысӑк романӗ Шуракӑш текӗ, тепри Майра патша парни. Иккӗшӗ те чаплӑ кӗнекесем, тӗрӗс вӗт? Кам вуланӑ, ӑна ӑманать. Ну, паллах, вот мӗнле редакторӑн пулмалла чӑн-чӑнах та чӑн-чӑн ҫын пулмалла. Ун хӑйӗн ӑҫта мӗнле мӗн пулать, сӑмахран, килӗшмест, ӑна автора куҫран каламалла яланах. Вӑл енчен, сӑмахран, Николай Николаевич нихҫан та хирӗҫсе каймасть, ҫавна пӗлтӗм. Вӑл тав тӑвать. Шутласа пӑхар-ха тет те, кайран ҫавна пӗлтерет. Питӗ ӗҫлеме унпа питӗ лайӑх пулчӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Романӗсем чӑнах та питӗ лайӑх. Вӑл мана ҫав романсем икӗ роман хамӑн пӗлӗве тӗрӗслеме те пулӑшрӗҫ темелле. Вот, сӑмахран, вот Палгар историйӗ тейӗпӗр. Эп мӗн чухлӗ пӗлетӗп. А Николай Николаевич хӑй ҫавӑнпа ҫӗнӗ май вӑл чылай манран нумай пӗлнӗ. пӗлнӗ. Ҫавӑтрах ман тата хамӑн та тӗрӗслесе пӑхас килетчӗ. Ҫавсене тунӑ. Иккӗшӗ те вӗсене каламалла мӗнле жанр темелле-ши ӗнтӗ, приключениллӗ, историллӗ романсем ҫапла-и тӗрӗссипе? Эпир вӗсемпе пӗлетпӗр, чӑваш халӑхӗн историне пӗлетпӗр, ҫывӑхрах чуна пырса тивет вӑл пире, чуна пырса тивет. Ҫавӑншӑн питӗ Николай Николаевича питӗ тав тӑвас килет. Вот, ну, тата редактор ӗҫӗ тенӗрен, вот кунта чылай ҫын редактор пулать, редактор пулакансен питӗ тимлӗ пулмалла. Тимлӗ пулмалла ҫав енчен калатпӑр. Вот редактор пӗр енчен тӗрӗс марлӑх та пур ҫакӑнта. Вӑл малтанхи чи малтан тухнӑ кӗнекен редакторӗ. Кайран темиҫе хут тухнӑ-ха, пурпех редактор теҫҫӗ. Темле ҫавна темле хальччен ҫавна шутласа пӑхман. Ӑна малтан кӗнеке редакцине премьер редактор темелле, темле ҫавна ӑна яланах лартса пымалла тетӗп эпӗ. Сӑмахран, редактор пулнӑ май тепӗр чухне вот ҫын редакцилемелле ҫавӑн, ҫавӑн чухне ҫынни авторӗ хӑй пурӑннӑ чухне кайран вӑл вилсен ӑна тӗкӗнме питех юрамасть те. Сӑмахран, эпӗ Нелли Петровскаян Тирс повеҫне хам редактор чухне пичетлерӗм. Эх те, хӑй пурӑннӑ пулсан унпа калаҫаттӑмччӗ, вот ҫакна тӳрлетмелле юсамаллах пулнӑ-ҫке тесе. Ҫавӑн пек самантсем те пулаҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа редакторӑн питӗ тимлӗ пулмалла, тимлӗ пулмалла. Вӑл енчен мана кунта хам, хам пирки калас пек пулса тухать. Вот Ева Лисинӑпа ӗҫлерӗм ҫыннисен пуххине. Ну, калатӑп, вӑл пурӑнать. Пурӑннӑ чухне унпа усӑ курса юлмалла. Вот калатӑп, ҫакӑнта тип тӗрӗс мар вӗт теп. Ваҫҫа, чӑнах та, ку миҫе кӗнекере тухнӑ, миҫе журналта миҫе хутчен тухнӑ, тӗрӗс мар-ҫке Ваҫҫа тет. Кайран мана кӗнекене парнелерӗ, сана ӗмӗрех сӑвап пултӑр тесе. Ҫав йӑнӑшӗсене, кайнӑ йӑнӑшӗсене тӳрлетме пулӑшнӑшӑн. Вот ҫав пек редактор ӗҫе ҫӑмӑл пулмалла мар вӑл. Ҫӑмӑл пулмалла мар. Унтан тата калапӑр халь вот ҫав чӗлхе эпир чӗлхе ыйтӑвне писательсем. пачах та хусатма пӑрахрӑмӑр. Вот уяр ҫырнӑ вӑл. Нихҫан та вӑл Хӗл Мучие тесе ҫырман. Е Иван Мучие тесе ҫырман. Пӑхап та ӑна халь чуха ҫав пек уярӑнне тӳрлетсе яраҫҫӗ Иван Мучие тесе. Чӑваш нихҫан та ун пек каламан вӑл. Иван Мучине тенӗ. Ӑна уяр та ҫав пек ҫырнӑ. Ӑна таҫти пуҫласа калать Нарспие теҫҫӗ. Чӑваш ун пек калама пултарайман. Ӑна халь пирӗн вулама корректорсем тепӗр чухне вулама даже Виноградовани вулама ӳркенеҫҫӗ. Вот. И тепӗр чухне Виноград иккӗлле парать. Вот. Суйласа ил хӑшне кӑмӑла каять, ҫавна суйласа илмелле тетпӗр. Вот ҫавсене пирӗн шута илмеллех пуль тата. Вот. Тата халь секретарь пуҫларӗҫ ҫакӑн пек пирӗн вот Сергея эпӗ Сергея юрататӑп. Тӗлӗнсе кайма чӑваш ун пек калама пултараймасть. Таҫта пӗр чӗлхеҫӗ ҫамрӑк чӗрнеке Сергея темелле. Сергее, Алексее, Алексея. Ҫавсене шута илесчӗ пирӗн. Чӗлхе ыйтӑвне ҫӗклесчӗ. Чӗлхе япӑхлансан, эпир япӑхлансах каятпӑр. Тепӗр хут калатӑп, Николай Николаевич, сире тавах, сирӗнпе ӗҫлеме мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тата ҫав пек паллӑ романсем ҫырса чӑваш халӑхне ҫӗклеме, унӑн историне кӑтартма вӑй патӑр сире. Илле Иванов, Митта фончӗн ертӳҫи, сире сӑмах паратпӑр. Тавах. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Митта премине туса хунӑранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче патшалӑх преми пулнӑ пирӗн Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ, комсомол обкомӗн преми пулнӑ. Ну, эпир аярах тӑракансем хамӑр пуҫарупа ҫуратнӑ япала та эпир ӑна хӑйне май ӗнтӗ альтернативӑллӑрах преми тесе те шутлатпӑр. Пушшех вӑл, сӑмахран, хӑй вӑхӑтӗнче Патӑрьел комсомол райкомӗ ҫумӗнче ҫуралнӑ-ха та вӑл. Ну, пӗрех кайран комсомолсем саланса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн ӑна ветеран фончӗ ячӗпе парса тӑратпӑр вӑл премие. Хӑйне май 40 ҫул хушшинче самай мӗнле каламалла, интереслӗ пулӑмсем пулса иртрӗҫ ҫак преми аталанӑвӗнче те. Малтан вӑл Патӑрьел шайӗпе кӑна район шайӗпе ҫуралнӑччӗ. Кайран Митта пултарулӑхне тӗпчесе нумай ӗҫленӗ Геннадий Федорович Юмарта патӑмӑр та, вӑл хӑй Красноармейскинчен ӗҫлесе пурӑнать Шупашкарта. Хамӑр сисмесӗрех пирӗн Митта преми республика шайӗллӗ пулса тӑчӗ. Кайран Айхине чысларӑмӑр та пирӗн сисмесӗрех Совет Союзӗн шайӗнче пулса тӑчӗ. Кайран ҫав Айхи хатӗрленӗ поэзи антологийӗсене ют ҫӗршывсенче куҫарса пичетленӗшӗн Митта премине парса тав тумалла пулчӗ те, шел пулин те пирӗн тӑван патшалӑх ҫавна тумах ӑс ҫитереймест темшӗн. Вара пирӗн сисмесӗрех Митта преми тӗнче шайӗллӗ преми пулса тӑчӗ. Ну, тӗслӗх темиҫе ҫул каялла унта он Ҫеҫпӗлӗн кӗнекине ыйха тӑратнӑччӗ патшалӑх преми илме Питер Франц куҫарнине. Темскер тиркерӗҫ. Константин Иванович, Нарспине. Ҫук, ҫук, Нарспи Нарспи, Патшалӑх премине илме тӑратрӗҫ. Патшалӑх премине илме тӑратрӗҫ, Нарспия. А, Нарспине. Эп ҫавна манса кайнӑ камӑнне. Ну, вот памарӗҫ. Ну, мӗншӗн памалла мар эп, мӗншӗн тав тумалла мар ҫав патшалӑх шайӗпе? Вот пирӗн, мӗнле каламалла, ҫак Преми лауреачӗсем хушшинче Николай Николаевич Максимов та пур. Вот пирӗншӗн вӑл премишӗн те калама ҫук пысӑк чыс пирӗншӗн те. Эпир ӗнтӗ ӑна тӗпрен илсессӗн икӗ номинаципе харӑс патӑмӑр. Пӗрремӗш номинацинче вӑл чӑваш халӑхӗн демократиллӗ аталанӑвӗ валли тунӑ ӗҫсемшӗн Тепӗр номинацинче вӑл литературӑпа искусствӑри пултарулӑхшӑн. Ӗнтӗ сӑмахӗсене илсе парап, ытла тата нумай калаҫас мар тесе ҫавна парап. Вот. Пурнӑҫ тӑршшӗпех хаҫат-журналта ӗҫлесе хуть те хӑҫан та чӑваш халӑхӗн аталанӑвӗ чӑн-чӑн демократиллӗ ҫулпа пулса пытӑр тесе тӑрӑшнӑшӑн ертӳҫӗ пулса ӗҫленӗ ҫулсенче яланах уҫҫӑнлӑхпа чӑнлӑха, тӗрлӗ шухӑшлӑха ҫул парса пынӑшӑн. Кӑна мӗнле каламалла? Маларах та Анатолий Ильич та каларӗ ҫав япалана, ҫав демократи вӑл пире кирлех, вӑл лайӑхланса, вӑйлансах пырсассӑн пире пурнӑҫра та ҫӑмӑл. А Николай Николаевич хӑй вӑхӑтӗнче вӑл нумай ҫул хушши хаҫат-журналсенче ертӳҫӗ пулса ӗҫлесе те вӑл ҫав енӗпе вӑл питӗ нумай тунӑ ҫын. Халь кӑна чӗлхе пирки калаҫрӗҫ. Эп астӑвап, хӑй вӑхӑтӗнче Советский Чуваш хаҫата эсӗр ертсе пынӑ чухне пулнӑччӗ вӑл. Ик шухӑшлӑх пирки дискусси питӗ вӑйлӑ анлӑ дискусси тунӑччӗ. Каллех вӑл ҫав пек япала, каллех ҫав ыйтусене сӳтсе явмалли вӑхӑт та таврӑнать. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун ҫав ик чӗлхелӗхе пӗтерсе таҫта каллех пӗр чӗлхелӗх енне сулӑнтараҫҫӗ. Вара пултарулӑх енӗпе эпир ҫакӑн пек сӑмахсемпе хакланӑччӗ Николай Николаевичӑн пултарулӑхне. Литературӑри тата пурнӑҫри тӳрӗлӗхшӗн чӑваш литературине пӗтерес патне илсе ҫитернӗ кунсенче чӑваш ҫыравҫин чыслӑхне упраса хӑварма пултарнӑшӑн. Ку ыйтӑвӗ халь те татӑлса пӗтмен-ха вӑл. Сӑмахран, кунта вӑн флешка та парнелерӗҫ Николай Николаевича. Эп ӑнланап-ха ӗнтӗ, вӑл флешкӑна вӑл ҫаптарать те унта, куҫарса ҫыртарать те хӑйӗн ҫӗнӗ романне Чӑваш кӗнеке издательствине илсе каять те, лере хапӑл туса кӗтсе илеҫ те пичетлесе кӑлараҫҫӗ ӗнтӗ унта. Ҫав пек тесе ӑнлантӑм. Ҫав кун, ҫав куна та кӗтсе илетпӗр пуль-ха ҫапла, Николай Николаевич. Вот тата тепӗр, мӗне тепӗр ҫакӑн пек илемлӗ, илемлӗ хайлавӗсенче тӑван халӑхӑн хальхи тата авалхи пурнӑҫне куҫа курӑнмалла чӗррӗн те чуна витермелле тӗрӗс кӑтартма, малашлӑха шанӑҫпа пӑхма ӗненӳпе вӑй-хӑват паракан сӑнарсем ҫуратма пултарнӑшӑн. Ку хаклавсене ӗнтӗ эпир сӳтсе явса, ну, тӗпрен илсессӗн ку хаклавсене ҫак формулировкӑсене хатӗрленекен ӗнтӗ Борис Борисович Чиндыков паллах, вӑл литературӑна, тӑван литературӑна лайӑх пӗлет, хаклама пултарать терӗс. Вот ҫакӑн пек хаклав парса эпир Николай Николаевича Митта сӗнӗллӗ кӗмӗл медаль ҫакланӑччӗ. Ну, паян ҫакманшӑн ӳпкелеместӗп, мӗншӗн паян ҫӗнӗ награда ҫакмашкӑн кунта пушӑ вырӑн кирлӗ пулчӗ. Ҫапла Николай Николаевич, сана сывлӑх сунап, пултарулӑхра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунап. Ну, мӗнле каламалла, Ҫӗршыври ҫанталӑкӗ те улшӑнтӑрччӗ кӑштах. Ҫыравҫӑн хӑйӗн ӗҫӗшӗн мӗнле каламалла тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи те илмелле самант ҫиттӗрччӗ. Вот тӗрӗссипе каласан тӗлӗнсе каймалла. Ну, калӑпӑр, халь Николай Николаевича пӗлместӗп, эсӗ халь тӳрех компьютерпа ҫапан пуль-ха та. Ну, анчах та, ну, Ӗлӗкхи пекрех калап. Ҫыравҫӑ ҫырать, машинистка ҫапать. Машинистка професси. Кайран унта типографине каять, унта ӗлӗкхи пек каласан та таҫта линотиппа ҫаптараҫҫӗ, унта темскер тӑваҫҫӗ, унта калӑплаҫҫӗ, тем тӑваҫҫӗ, пичетлеҫҫӗ. Пурте профессиллӗ. Печатник унта, линотипистка, тем-тем. Е унта кайран Хуплашкине тӑваҫҫӗ каллех професси, ҫав ӗҫе ӗҫлекен ҫын професси. Шоферӗ турттарса каять лавккана, шоферӗ те професси. Сутуҫи те професси. Анчах писатель, ҫыравҫӑ професси мар. Ну, хӑруш, темле, темле ӑнланмалла мар ҫӗршывра пурӑнатпӑр эпир. Вот ман шутпа ҫапах ҫакӑнти маттур хастар ҫынсем Арсений Тарасов та хӑйӗн журналӗнче те ҫав ыйтусене ҫӗклесе сӳтсе явмалла тесе шутлап эпӗ. Тӗрӗс мар япала-ҫке, кутӑн япала, мӗнле вӑл? Професси мар ҫын ҫырмалла роман, укҫине виҫ пус параҫҫӗ. Кайран эпир ӑна мухтатпӑр, пирӗн чӑваш ятне ҫӗклет, ытти халӑх ҫыннисем те вулаҫ тесе савӑнмалла пирӗн. Илья Алексеевич, эс каланӑ пек халь. Укҫине виҫ пус параҫ те вӑл компьютерщика тӳлемелӗх те ҫитмест. Ҫукунне ҫукунне, ага, чӑнах, чӑнах та ҫам пек. Лайӑхрах саманасем те курмалла пултӑр, Николай Николаевич. Вӗсем те, шкул ачисем те юратса вулаҫҫӗ. Пирӗн йышрапа Андрей Дерин, Чӑваш, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗренекенӗ Геронтий Лукианович Никитин. Юбилейне аслӑ Куснара кайсассӑн. Ну, унччен малтан эпӗ ӗнтӗ 30 ҫул учительте ӗҫленӗ, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентнӗ Германире наци лицейӗнче. Паян вара эпӗ мӗн тӗллевпе килтӗм-ха? Вот Арсений Тарасов каларӗ, Тӑван Атӑл журналта пин-пин хӗрлӗ роза ята пуҫ питӗрленчӗ. Маншӑн чӑваш чӗлхи вӗрентекеншӗн ҫак вӑл хӑйне евӗрлӗ кӑтартуллӑ повесть. Мӗншӗн апла калап-ха? Эпӗ шӑп та шӑп ҫав эсир савӑрӑнтӑваттӑ савӑрӑнпилӗк ҫулсенче ҫырнӑ вӑхӑтра Герман Лебедев наци лицейӗнче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентрӗм. Ҫав вӑхӑтри пурнӑҫ илсе панишӗн мана тӗлӗнтерет. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра астӑватӑр ыттисем аслисем, Кировский поселок ачисем, Чапаевский поселок ачисем тата Комбинат поселок ачисем пӗр-пӗринпелен хирӗҫетчӗҫ. Ҫав Чапаев поселок ачисем пирӗн лицей стадионне пухӑнатчӗҫ. 30 40 тӑхӑрвун ҫамрӑксем. Вӗсене хӑваласа ларакансем Елчӗксемпе Патӑрьелсемччӗ. Вӗсене эпир хӑваламастӑмӑр, вӗсен лицей ачисене пире тӗкӗнмеҫҫӗ. Хайхи вара ҫав вӑхӑтри лару-тӑрӑва пӑхап та кунта кӑтартнӑ. Мӗншӗн тесен ҫав вуннӑмӗш класс ачисем Шупашкарта ҫӗнӗ шкулта вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Шкул директорӗ Пуянов хушаматлӑскер вӗсене ҫав вуннӑмӗш класне пухакансенчен пӗри вырӑс литератури вӗрентекен учитель. Ачасем хула, вот кунта каларӗ Людмила Сачко та каларӗ пулас, хула илемне кураҫҫӗ. Хулара мӗнле-мӗнле палӑксем пур. Унсӑр пуҫне тата ҫак хула ачисем ял ачисемпе пӗрле вӗренсе культурӑна мӗнле паллашаҫ, ял хуҫалӑх ӗҫне мӗнле хутшӑнаҫ. Эсир чӑн-чӑн учитель ӗҫне пӗлни мана савӑнтарчӗ. Кунта ачасем мӗнле психологи, вӗсем мӗнле тумпа ҫӳреҫҫӗ, мӗнле хутшӑнаҫ, мӗнле диспутсене хутшӑнаҫ. Ҫав хутшӑнусенче, паллах, ачан ӑс-хакӑлӗ палӑрать. Вӗт-ха тата ятне пӑхӑр, пин-пин хӗрлӗ роза. Хӗрлӗ тӗс вӑл Ҫав вунултӑ ҫулхи ачасемшӗн вӑл куҫӑм тапхӑрне пӗлтерет. Юрату тапхӑрӗ унта тапранать. Юрий Скворцовӑн та пур хӗрлӗ мӑкӑнь. Ҫавӑн пек танлаштарса пӑхрӑм та, эсир кунта паянхи учитель валли кирлӗ япаласем чылай ҫырнӑ. Тата вот каларӑр, сӗткенлӗ чӗлхе, диалогсем питӗ нумай, диалогсенче характерсем лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Унта тата пуплевӗ, ачасен пуплевӗ, учитель пуплевӗ питӗ лайӑх ҫып-ҫуллӑ хальхи орфографи, пунктуаци правилисене пӑхӑнса ҫырнине куртӑм. Ну, редакциленӗ ӗнтӗ Арсений Тарасов. Тата унсӑр пуҫне тата хальхи ҫамрӑка мӗн асӑрхаттарать? Юрату куҫӗ суккӑр теҫҫӗ. Ҫав икӗ ҫамрӑк Виталипе Эльвира килӗштерсе пӑрахса ҫав пек хӗр услови лартать. Ҫак машина вӑрласа кай тет, мана лартса кай тет. Ҫав чӑнах та ҫамрӑк каччӑ ҫав хӗре вӑрласа кайнӑ машина лартать те ҫапӑнса вилеҫҫӗ. Пӑхӑр, вот мӗн патне илсе тухать ҫав юрату суккӑр пулни. Апла пулассан ҫамрӑксене, учительсене мӗн валли-ха? Питӗ асӑрхануллӑ пулма, шкулта ӗҫленӗ чухне ачасемпе ҫывӑх пулма, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлмеллине те кунта кӑтартать. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ачасем компьютерпа тем те кураҫ, вулаҫ, тем те кино та кураҫ, анчах вӗсен тӗрӗс ҫул ҫине воспитани парса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма вӗрентекен повесть вӑл. Питӗ пысӑк тав. Эп вара хам енчен сире малалла та ҫырма ылтӑн ручка, калем парнелетӗп тата блокнот мӗншӗн тесен сирӗн ҫырмалли вӑхӑчӗ халь 80 ҫул вӑл темех мар, эсир халӗ ватӑ мар. Калаҫма маҫтӑрсем мар ӗнтӗ. Мӗнле хамӑр ентеш вӗт-ха. Мӗн тери савӑнса мухтанса ларать. Ун ячӗпе мӗн тери ырӑ сӑмахсем, унӑн чунне кирлӗ сӑмахсем каласа эсир ӑна хавхалану патӑр. Ҫавӑншӑн эп сире чунтан чӗререн тав тӑватӑп. Ҫынна, ҫынна мӗн кирлӗ? Чун апачӗ кирлӗ. Чун апачӗ кирлӗ вӑл эпир ҫыракан литература. Тата унсӑр пуҫне ҫынна мӗн кирлӗ? Хырӑм апачӗ те кирлӗ. Вот ҫав та кирлӗ, ҫав та кирлӗ. А ҫавӑн хыҫҫӑн, ҫавӑн хыҫҫӑн ҫыртма ҫӑкӑр-тӑвар та кирлӗ. Ҫавӑнпа шутларӑм, шутларӑм та. Чечек кӗскекен пулӗ пуль-ха терӗм. Ак кун пекки те пулӗ пуль-ха терӗм. Ак кун пекки пур-ши терӗм. Хлопчи терӗм. Пӗлместӗп. Ӑманчӑк ӑна ҫӗрле ларӑн чухне, ӗҫлесе ларӑн чухне тӑрас килет, тепӗр чухне апат ҫиес килет. Ҫавӑнпа сан ҫулталӑк тӑршшӗпех ҫӑкӑр тӑвар пултӑр килте. Унсӑр пуҫне вара ҫӑкӑр ҫӑкӑр, унсӑр пуҫне ҫав какай, темскер, мӗнни тени те вӑл яланах кирлӗ ҫынна. Ҫавӑнпа та чун та тутӑ пултӑр, хырӑм та тутӑ пултӑр. Ҫулталӑк тӑршшӗпех. Ҫулталӑк тӑршшӗпех. Акӑ куратӑр-и, мӗнле хитре календарь ҫав кил. Чисти самый. Ҫавӑн пек сана чунтан вартан хисеплесе юратса саламлатӑп. Ҫамрӑк чухне ҫамрӑк ыталса чуптӑвас килетчӗ. Светлана, Канашсем пӗр-пӗрне юратни паллӑ иккен. Кунсенче Тутарстанра пӗрле пулнӑ. Сегодня. Зайцев Геннадий Иванович. Геннадий Иванович. Ну, Николай Николаевич юбилей ячӗпе эп ҫыравҫӑ мар, но ҫав пек пулса тухрӗ халь. Эп тоже ҫав Канашра вӗренсе, сакӑр ҫул вӗреннӗ, сакӑр ҫул хыҫҫӑн Канашра вӗреннӗ, педучилищӗра. Пӗрле. Ну, урӑх отделенинче. Но мӗн каласшӑн? Вот ҫав ҫыравҫӑсен ӗҫне хисеплеме Вӗсене яланах сӳтӗ-шара тытма, наверное, вӗрентнӗ ҫав педучилищӗре пире. Вообще ҫав Канашри вӑхӑта, вӗреннӗ вӑхӑтра ярса илеп те, унта урочная система те пӗрле вӗрентнӗ ун чухне. Яланах тӗл пулусем ирттеретчӗҫ писательсемпе, чӑваш писательсемпе. Вот ман паянхи ҫакна ларать, куҫ умӗнче президиум ларать Калган, Аслан Степан, Красновасли, Исем хӑйсем хушшинче ҫав пек калаҫу пырать, вӗсем пӗрне-пӗри чышса чышкаласа илес, а мӗншӗн кӑлкан тесе каланӑ-ха, мӗнле ҫӳҫӗ кӑлкан пек. Вот, ҫав тери шӗвек юрӑҫ пек пулса Вот ҫав ҫавсемпе тӗл пулса вӗсем хӑйсен хӑйсен произведенийӗсем, хӑйсен ӗҫӗсем ҫинчен каласа пани вӑл ҫак асра юлнӑ ҫав вӑхӑтра халь халь уже 50 ҫул ытла иртсе кайнӑ вӑл вӑхӑт. Но Николай Николаевичпа кунта каҫару ыйтасшӑн, мӗншӗн тесен ҫыравҫӑ мар. Вӑл ӗҫлемен, ҫапах та ҫав парти комсомол ӗҫӗнче ӗҫленӗ чухне яланах эпир юнашар пулса ҫыравҫӑсемпе, журналистсемпе ӗҫленӗ пирки вӗсем хушшинче яланах чунра юлакан сӑнарсем, ҫынсем, вӗсем яланах пурнӑҫра пулӑшса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсен шутӗнче, наверное, Николай Николаевич. Мӗншӗн тесен эпир хоть аякра пулсан та ӗҫпе, ҫапах та унӑн вот ҫав тери Анатолий Ильич тӗрӗс каларӗ, ҫав политика шайӗнче, патшалӑх шайӗнче те тӗрлӗ улшӑнусем пулса пынӑ вӑхӑтра ҫав тери Ну, аналитик енӗпе вӑл тӗрӗс каланӑ сӑмахсем чӑваш ҫӗршывӗ ҫинчен, чӑвашсем ҫинчен ҫав тери манӑн теприне даже когда хамӑн архивра ҫав специально касса хунӑ мӗнсем те, статьисем те пур Николай Николаевичӑн. Вӑл кайран эпир пӗр пӗр вӑхӑтра ҫак Николай Николаевичпа даже пӗр командӑра ӗҫлеме нумай хушши мар. Ҫавӑнпа та мӗн каласшӑн, вӑл ҫав тери чунӗпе, кӑмӑлӗпе пуян ҫын. Вот эсир каланипе, творчество шайӗпе каланипе ҫын хӑйӗн шайӗпе мӗнле вӑл ҫын каланипе е пуринпе те килӗшетӗп. Ҫавӑнпа та маншӑн вӑл ҫав тери ыр кӑмӑллӑ. Вот недаром ҫав мӗнле калани-ха, кам каланӑ ҫав тери мудрый человек, все гениальный просто, все простой гениально. Унпа яланах тӗрлӗ темӑпа калаҫма пулать. Ырӑ. Ҫынпа вӑл шӳтлеме те пултарать. Вот паян та вӑл мӗнле лайӑх ставкӑсем каласа пычӗ тӗрӗс. Ҫавӑнпа та шутласа лартӑм, пире университетра вӗреннӗ Каховский ялан вӑрҫатчӗ ҫамрӑк студентсене. Вӑл, ну и каласан чӑвашла куҫармасть, первоисточниксене вуламалла тесе. А эпир вӑхӑт ҫуккипе тепӗр чухне комментарисем вулатӑм та унта вӗсене вула, пит вулама тӑрӑшман, анчах та тепӗр чухне вуланӑ вӗсене эпир. Вот ман шайра вот ҫав пек пӗр выражение пур. Эпӗ лекци ҫак Каховскин лекцисене истори вӗреннипе ҫырса хунӑ та юлашкине ялан постскриптум ҫыраттӑмччӗ. А мӗн ман юлнӑ ҫав ҫав первоисточникран. Вот ҫав, может быть, давно до нашей эры ҫырса хӑварнӑ, оказывается, пурнӑҫра мӗнле улшӑнусем пулса пырсан та ҫыннӑн сӑнарӗ пуянлӑхӗ вӑл пит улшӑнусем пулса иртмеҫҫӗ. Вот санти выражение вӑл, паян вӑл Николай Николаевич прямо, вот мӗн ҫинчен каланӑ сӑмахсем. Вот каласа вырӑсла потребности души рождают дружбу. А эпир ун ҫинчен нумай калатӑмӑр. Потребности ума уважение, потребности тела желание. А желание уже самисем каларӑмӑр ӑна. Ҫырас пулать, малалла романсем ҫырас пулать. И хамӑн сӑмаха, кӗске сӑмаха ҫав ман пӗр комсомолта ӗҫленӗ ача вӑл, ну, вӑйлӑ писатель ҫыравҫӑ мар, анчах та вӑл вӑхӑтӗнче ҫав пек ҫырма юратнӑ сӑвӑсем ҫав пӗр четверостиши пур. Ку ватӑлнӑ теме туссем кӑштӑхтӑр. Яшсем пек сир пулӑн пулмалла. Ҫӗре ҫитсен ҫырӑр икӗ тӑхӑр, вара вӑл ҫамрӑкланмалла. Юбилейра мӗнле пушалпа килмелле мар теҫҫӗ. Ҫак Николай просто подружество. Спасибо. Тавтапуҫ, Геннадий Иванович. Пирӗн йышра пур-ши? Хӑвӑр кӑмӑлпа, хӑвӑр ирӗкпе. Тархасшӑн, кӗтетпӗр сире. Енчен те камӑн камӑн-тӑр кӑмӑл пур пулсассӑн. Хӑйне кӑмӑллӑ. Хӑйне памалла. Хаклӑ Николай Николаевич, сире сӑмах паратпӑр. Ун чухлӗ ыр сӑмах эп хамӑрте 79 ҫул пурӑнса илтеймен, вот сакӑрмӗш ҫул пултарсан илтрӗм ҫавӑн чухлӗ. Питӗ пысӑк тав сире. Ӗненес килет, чунранах каланӑ пуль, малтанах каланӑ пуль. Паллах, ытлашши мухтани вӑл юбилей чухне паллӑ ӗнтӗ, ытлашши те пулать. Ну, вырӑссем калаҫҫӗ, доброе слово и кошки приятно для себя. Манӑн ҫав ыр сӑмахшӑн нихҫан та хурланмасть. Вӑл та кирлӗ. Вӑл та кирлӗ пурнӑҫра. Пире уйрӑмах кирлӗ. Уйрӑмах тӑршшӗпе ура хурса, хытарса темскер кун самантсенче ыр сӑмах питӗ кирлӗ. Ну, вӑл Эп ҫапах та пуҫламӑшӗнче каланччӗ, хам ҫинчен виҫ-тӑват сӑмаха ача чухнехине аса илсе, ман юбилейпа кӑна ҫыхӑнтарса калаҫас мар тенӗччӗ паян. Ҫавӑнпа ун пек калаҫусем те пулчӗҫ литература ҫинчен тата ытти те. Вот эп ҫавӑн, ҫавӑнпалан каллех литература проблеми патне таврӑнса темиҫе сӑмах каласшӑн. Теме кӑмӑл пулсассӑн. Хам ҫырма пуҫланӑранпа мӗн ҫинчен кӑна ҫырман-ши? Хальхи пурнӑҫ ҫинчен те, фантастика та пулнӑ, фэнтези те пулнӑ, тем те пулнӑ. Анчах та юлашки вӑхӑтра эпӗ ытларах история палӑртнӑ ҫырма тытӑнтӑм. Ман хӑшӗсем тухнисем пур, халь нумай пулмасть Камаева поле ятлӑ кӗнеке ҫырса кӑларнӑччӗ, пӗтертӗм эп ӑна. Шел пулин те ӑна пичетлесе кӑлараймарӑм, ман килте ҫулталӑк ҫурӑ яхӑн пысӑк драма пычӗ те, унтан трагедия ӗҫленчӗ, ман кӗнеке кӑларас шухӑш пулман ун чухне. Вот. Ну, ӑна ҫырса пӗтернӗччӗ. Камаева поле ятлӑ кӗнеке. Ну, вырӑсла ҫырнӑ, шел пулин те. Мӗнлесӗн, вырӑсла ҫырсан пичетлеме ҫӑмӑлрах. Шупашкартан кӑна килмест. Япала лайӑх пулсассӑн пичетлеҫҫӗ. Йӗркеллӗ япала мар ӗнтӗ ҫак. Вот мӗн ҫинчен эп ытларах ҫырасшӑн? Мӗншӗн ҫак истори, история пулса ҫырасшӑн-ха? Мӗншӗн тесессӗн, пӗлетӗр, пирӗн чӑваш халӑхӗ пӗтсе пырать. Вӑл вак халӑхсем, вӗсен шӑпи ҫавӑн пек, эпӗ ӑнланатӑп. Ӗмӗрсем, ӗмӗрсем иртсессӗн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пысӑкрах, вӑйлӑрах аталаннӑ халӑхсем, вӗсен чӗлхи, вӗсен культури, паллах, вӑл пире путармасть, вӑл пирӗн хушша кӗрсе, пирӗнтен те мӗн те пулин илсе ҫав пек улшӑнса пымаллах ӗнтӗ вӑл. Анчах та паянхи пек хӑвӑрт пӗтмелле мар пек туйӑнать мана. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ытла хӑвӑрт пӗте пуҫларӗ. Вот тепӗр виҫ-тӑватӑ ӑру иртсессӗн, тепӗр 30-40 ҫултан пирӗн тӗрӗссипе литература чӗлхипе калаҫакансем те, литература япаласем ҫыракансем те пӗтеҫҫӗ пек туйӑнать мана кун пек пулас. Чӗлхи пур-и-ха вӑл? Халь вот нумай пулмасть пирӗн ҫӗршыв пуҫӗ Чукоткӑна кайса килчӗ те унта ӑна пилӗк-ултӑ ҫын калаҫакан чӗлхепе саламлаҫҫӗ. Ҫав шайра пирӗн чӗлхе юлма пултарать-ха вӑл? Ялта темскер мӗн туса. Анчах та халӑх халӑха ҫӗклекен чӗлхе пулса юлӗ-ши вӑл? Ҫавӑнпа та манӑн ҫавӑн пек шухӑш пур. Пирӗн халь мӗнле те пулсассӑн ҫак енӗпе ӗҫлес пулать. Вот чӗлхе пирки калас пулсассӑн тӳрех калама тытӑнать. Шкулта вӗрентмелле, килте калаҫмалла. Юлташсем, тӗп сӑлтавӗ вӑл унта мар. Тӗп сӑлтавӗ вӑл хамӑр, чӑвашсем эпир хамӑра хамӑр мӑнаҫлӑн туяйманнинче. Хамӑра хамӑр эпир пир мухтанмалли нимех ҫуккинче. Енчен вот хамӑра хамӑр мӑнаҫлӑ туяс пулсассӑн пире никам та чӑвашла калаҫ тесе эпир мухтансах калаҫса ҫӳремелле чӑвашла. Астӑватӑр-и, Николаев космонавт вӗҫнӗ чух вӑхӑтра Шупашкар эп Шупашкарта пурӑнман ӗнтӗ, анчах та килте вӗсем ҫӳрекеле нихҫан та Шупашкарта чӑвашла калаҫнине илтмен. Николаев вӗҫсе кайсассӑн ун пек кун пек вӑхӑт иртнӗ, пӑхап та Шупашкар районӗнче чӑвашла калаҫса ҫӳреҫҫӗ ачасем. Мӗншӗн эпир пирӗн мухтанмалли пур. Вот, а хальхи, хальхи пурнӑҫпа илсессӗн эпир кампа мухтанма пултаратпӑр-ха сӑмахран? Эпӗ ун пек ҫынсене курмастӑп. Тен, вӗсем пулӗҫ, анчах вӗсем халь чӑваш ячӗпе мар, таҫта ыттисемпе пурӑнса, ытти халӑх ячӗпе, вырӑс ячӗпе мӗнле вӗсем чапа тухнӑ ҫынсем, вӗсем пур пирӗн чӑвашсем хушшинче. Иван Иванович вот Казанков. Вот ҫавӑнпа та эп халь шутлап, шутлап та пир мухтанмалли, мухтанмалли ҫук пулсассӑн халӑх мӑнаҫлӑхне ҫӗклейместӗн. Вара историнче куртӑм ҫавӑн пек мухтанмалли япала. Пирӗн халӑхӑн истори ҫав тери пуян. Тӗлӗнмелле эпир. Вот ҫавӑнпа халь шутласа пӑхрӑм та тата мӗншӗн пирӗн историллӗ литература пур-ха ӗнтӗ вӑл чӑвашсен. Лайӑх ҫырнӑ, вӑйлӑ ҫырнӑ писательсем, чаплӑ писательсем ҫырнӑ вӗсене. Анчах унти, унти вот Борис асӑрханӑ хӑй вырӑнӗнче Борис Борисович, вӑл та эпӗ тахҫанах ҫапла каланӑ, хам та литературная Россия пӗрре статьяна ҫырса кӑларнӑччӗ ун пирки. Темле пӗр-пӗр ял таврашӗ, хӗн хуранче, пӗр ял таврашӗнче те Юхмач вӑрманӗнче унта пулса иртетчӗ. Тепӗр, тепӗр ялта унта пӑлхав пекки, темскер пекки. Эпир ун пек вырӑнти пӗчӗк кӑна ялсенче, пӗчӗк кӑна тӑрӑхсенче чапа тухмалли ҫынсем мар пирӗн халӑх. Вӑл пӗтӗм ҫӗршывӗпе, пӗтӗм тӗнчипе сарӑлнӑ халӑх вӗт-ха. Эпир пур ӗҫе те хутшӑннӑ тӗрӗссипе хӑй вӑхӑтӗнче. Вот эпӗ Майра патша парнинче унта кӑтартрӑм чӑваш вӑл ӑҫта та пулнӑ. Турккӑсен вӑрҫинче те, поляксемпе ҫапӑҫнинче те, Пӑкачав пӑлхавӗнче те чӑваш-ҫке вӑл. Ҫавна кӑтартса парас терӗм кунта. Анчах та вӑл мана ҫителӗксӗр пек туйӑнчӗ. Вара пирӗн ӗлӗкхи тата ӗлӗкрех истори питӗ вӑйлӑ-ҫке-ха. Вот халь те тӗнчере пӗрремӗш хут ун ҫинчен никам та литература, тӗнче литературинче ҫырман. Монголсем Европӑна мӗне тавӑрса тапӑнса килни ҫинчен ҫырнӑ. Нумай калаҫнӑшӑн каҫарӑр та. Калаҫатӑн, да. Спасение Европы ятлӑ вӑл. Да. Эп ӑна кунта ӗнтӗ пичетлемерӗм, темшӗн тӑрӑшсассӑн та, вара Эксмо издательствӑна ярса патӑм та, ӑна мана Уже унта ҫулталӑк ҫӗрсе, нумай темиҫе ҫул пӑхса тухаканччӗ кӗнекесене. Вӗсем мана икӗ электронлӑ кӗнеке туса пичетлесе кӑларчӗҫ. Вара вӑл чи вулакан, чи туянакан кӗнеке, вуланакан кӗнеке тесе темиҫе ҫул унта, темиҫе уйӑх вӗсен стендӗнче тӑчӗ вӑл. Электронлӑ майпа вулаҫҫӗ ӑна халь, шарт та. Мӗншӗн ҫыртӑм-ха ӑна? Мӗншӗн тесен вот монголсем тапӑнса килни масштаблӑ, панорамлӑ кӑтартса вот, ну, монголсем нумай ҫырнӑ. Чингисхан ҫинчен, уйрӑм ҫынсем, уйрӑм ҫапӑҫусем ҫинчен. Анчах ҫакӑн пек пӗтӗмлетсе, мӗнле вӗсем, мӗнле ҫав патне ҫитнӗ, Европӑна пынӑ, Адриатика тинӗсӗ патне ҫитнӗ вӗсем, анчах вӗсем ӑна илеймен. Батый пӑрахса кайма тивнӗ, каялла мӗншӗн тесен ҫакӑн Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн пӑлхарсем, Атӑлҫи пӑлхарсем ун чухне вӗсене кӗмӗл пӑлхарсем тенӗ. Пӑлхав пуҫласа яраҫҫӗ. Вара вӑл Европӑна ҫӗнсе илнӗ-ха, анчах хӑйӗн Монгол империнчен Атӑл тӑрӑхӗпе ҫакӑнта Урал хушшипе ҫавӑн пек татса пӑрахсассӑн мӗн усси? Вӑл ун ирӗксӗрех каялла кайма тивнӗ ҫак пӑлхава пусармашкӑн. Ӑна вырӑс историкӗсем йышӑнмаҫҫӗ ҫавӑн пек тесе. Вӑл теҫҫӗ, унта вӗсен аслӑ ханӗ вилнӗ те, вӑл унта суйланма кайнӑ, вӑл унта суйланма кайман, унта ҫитмен те вӑл, ун шухӑш та пулман. Вот. Вара ҫакӑнта пӑлхав пулнипе вӑл таврӑнать. Пӑлхавсене питӗ вӑйлӑ вот историк пур пирӗн кунта. Дмитрий Федоров вӑл суйма памасть. Федор Мадуровӑн ывӑлӗ вӑл. Килсе пусарать питӗ вӑйлӑ, паллах. Ҫӗршер пинне те унта вӗлерсе пӗтернӗ пуль. Анчах хӑйӗн те вӑйӗ пӗтет. Вара Европӑна урӑх каймасть. Вот Европа ҫӑлӑнса юлать. Ҫавӑн ҫинчен ман анчах та вӑл ман тӗрӗссипе уншӑн та ҫырман. Унта хамӑр чӑвашсене, пӑлхарсене кӑтартасшӑн пулнӑ. Мӗнле халӑх пулнӑ эпир? Мӗнле пулнӑ? Вот тутарсем халь ярса илеҫҫӗ, тепӗр пӑлхарсем пулнӑ теҫҫӗ. А тутарсем пӑлхарсем пулма пултарайман. Вӗсен Хусан ханлӑхне туса хурсассӑн Хусан ханӗнче Чингизид кӑна пулма пултарнӑ. Вот вӗсем пур хансем вот иккӗ вӑхӑтра вӗсен хӑйсен тутар Хусан ханствинче ун пексем тупӑнман та вӗсем Астраханьрен пӗрре илсе илеҫҫӗ, тепре Ҫӗмӗрханне илсе илеҫҫӗ, Чингизид пултӑр тесе. Вара халь ҫав Чингизидсем ӗнтӗ эпир пӑлхарсем тесе калаҫаҫҫӗ. Ун пек пулма пултараймасть-ҫке. Эп ҫавӑнпа чӑвашсене ҫапла чӑваш ҫинчен ҫырса ҫав кӗнекене питӗ Чӑваш Республикинче кӑларасшӑнччӗ. Мӗншӗн тесен кайран чӑваш писателӗ ҫавӑн пек ҫырнӑ, чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ, Чӑваш Республикинче тухнӑ. Ҫавӑн пек тесе пӑртак та пулин ҫав та ят чӑвашсен ятне ҫӗклеме кӑшт та пулин тенӗ пек. Ну, пирӗн шел пулин те кӑларасшӑн мар. Вара, ну, эп ӑна ыттисемпе кӑларам ӗнтӗ, ун пирки проблема ҫук кӑна. Ну, Ҫавна халӗ кӑна чӑвашла куҫарса, вот тӑвана вӑл юрать, тӑвана журнал пичетленнӗ. Эпӗ ӑна йӗркеллех куҫарса пӗтереймест те пулмӗ-ши, васкатӑп-та-ха. Ну, вуланмалӑх пулать, кӗнеке тавраш кӑларас пулсан тепре редакци юсама пултарать. Ну, Арсений калама пултарать, ӗнтӗ мӗнле куҫарнине вӑл вуланӑ пуҫламӑшне. Вот. Ҫавӑн пек япала пур. Тата унсӑр пуҫне шур акӑш ҫулӗ. Вӑл унччен мӗншӗн ҫырнӑ япала? Вот Хусан ханлӑхӗнчен документсем питӗ нумай. Мускав Руҫӗ ҫинчен питӗ нумай. Иккӗшӗн хушшинче вӑрҫӑ ҫинчен. А пӗр вӗсем хушшинче тӑрса юлнӑ халӑх. Пирӗн тӗрӗссипе чӑвашсен пӗр пайӗ кӑна тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Ытти пайӗ Тутарстанра юлнӑ вӑл. Ислам йышӑннӑ та вӗсем чӑвашран тутара куҫнӑ. Ну юрать, кунта а мӗнле пурӑннӑ эпир, мӗнле ҫав вӑхӑтра пурӑннӑ? Нумай ҫулсем вӗт-ха иртсе кайнӑ. Нимле документ та ҫук. Вара манна тӗнчере пӗрремӗш хут роман-легенда жанр туса ҫырма тивет. Легендӑсем нумай вӗсем, кил уйӑрӑшпе ҫинчен иртни пурте тата ытти. А роман-легенда шайӗпе эп курман. Ман ҫав шайрах тумалла пулчӗ, мӗншӗн чӑвашсен кунти пурнӑҫне документсем ҫуккипе эп чӑваш халапӗсем тӑрӑх ҫырса тухрӑм. Халапӗнче тӗрӗсси палӑртма, анчах та Хусанпа Мускав мӗнле хирӗҫ тӑни вӑл документлӑ япаласем. Вот ҫавӑн пек унта каллех чӑвашсем мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Вӑл мана пӑртак чӑваш ҫӗнӗ ҫӗкленнӗ пек туйӑнать. Халь ӗнтӗ Камаев Поль текен роман ҫырса пӗтертӗм. Кам пӗлет, тепре унта Камай уй текен вырӑн пур. Ҫавӑнта вӑтӑрмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче гигант ятлӑ пысӑк колхоз тума шутланӑ. Эп ҫавна аса илтӗм те, вара ман вӑл ун ҫинчен мар-ха ӗнтӗ, ман вӑл вӑтӑрмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнчи коллективизаципе индустриализаци вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа эп хам ӑнланнӑ пек чӑнтарах, чӑнлӑрах, тӗрӗсрех кӑтартас тенӗччӗ. Мӗншӗн ну, пирӗн пӗлетпӗр, вот ӗнтӗ целина, вӑрах турӑ шавӑшма пухтӑрса пӗтернӗ вӑл. Е калӑпӑр авараги повеҫ, унта пурласа пӗтернӗ вӑл вӑхӑта. Унта пурнӑҫӗ апла та капла та пулнӑ. Вот ман ҫав А эп ӑна ниҫта та издательствӑна сӗнсе сӗнсе те курман-ха пӗтӗм текстне. Анчах та кунта мана библиотекӑра каласа тӗлӗнтерчӗҫ. Вӑл кӗнекене аудиокӗнеке туса кӑларнӑ. Ҫынсем кухньӑра итлесе тӑраҫҫӗ. Мӗнле лекнӗ вӗсем патне ман Тӗрӗссипе вӑрлани но эпир мар вулаҫҫӗ. Вот сарлать ҫав пек япала лайӑх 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 пулнӑ тесе шутлап вара ун пек хама хам мухтав ӗнтӗ шалта. Ун пек вӑрласах аудиокӗнеке тума ҫӑмӑл мар вӗт-ха вӑл. Ӑна вулас пулать, пӗр романа мӗн чухлӗ вулас пулать, вуласа пӗтермешкӗн. Вот ҫавӑн пек япаласем. Ну, Ман тӑрӑшни вӑл усса каять-ши, каймасть-ши, ӑна пӗлместӗп, мӗншӗн тесен ун пек кӑна тӑрӑшнипе эпир чӑваш халӑхне ӗнтӗ пӗр пӗччен ҫӗклеес ҫук, ман пеккисем татах та пур та-ха, вӗсем те ҫӗклеес ҫук, паллах, патшалӑх енчен те темскер кирлӗ, анчах та эпир тӑрӑшни, тен, вӑл паянхи ҫынсене мар пулсан та ыран пуҫлӑха килекенсене хускатма пултарать, чӑваш халӑхӗ пӗтиччен тенӗ кайран таврӑннӑ пӗр ун пек самантсем пулнӑ. Эп хам сӑмахран ҫичӗ класлӑ школ пулнӑ чухне пур эпӗ пур предметсене те чӑвашла вӗреннӗ. Хими, математика, пӗтӗмпех. Ним те мар. Кайран пӑрахрӗҫ. Кайран каллех таврӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхи литература тытӑнчӗҫ. Ҫавӑн пек вӑл каялла ҫавӑнпа эпӗ шанатӑп ӗнтӗ пӗтсех каяс пуль-ха. Ӑслӑрах ҫынсем килсессӗн пире пулӑшӗҫ пирӗн халӑхсем тесе. Вот ҫапла малашлӑх пирки, хамӑн малашлӑх пирки каласассӑн, эп пачах каларӑм, ман планра ӗмӗтре икӗ роман. Ҫав «Человек из мавзолея», вот вӑл паянхи пуҫлӑх, темле пысӑк пуҫлӑх, мавзолея вӑл там-скер тӑрать те, тепӗр 35 ҫултан пурнӑҫ урӑхла, вӑл хӑйӗн вырӑнне кайма йышӑнасшӑн, тытӑнать ун пек, кун пек. Ну, интереслӗ пулмалла ҫырайсассӑн. Тепри вара вот каларӑм, ҫав батальон пирки вӑл чӑн япала. Вӑл ӑна вот ҫав алҫырусем тӑрӑх ҫырассине ӑна эсӗ тӗрӗс ӑнлантӑр. Вӑл алҫыру вӑл тӗксе яраканни кӑна вӑл. Ӑна кайран роман тӑвас тесессӗн ман ҫав батальон ҫулне пӗтӗмпех документсем тӑрӑх пӗлес пулать архивсенче. Дивизин пулни тата ытти те. Вӑл пӗр ҫын аса илни лайӑх япала. Но ун тӑрӑх паллах, уйрӑм кӗнеке тума пулать ҫав ман тӗллев урӑхла-ҫке, ман анлӑрах илес пулать. Сарлакарах пӑхса, пӗтӗм тӗнче шайӗпе пӑхса илмелле. Мӗншӗн финсемпе ҫапӑҫса кайнӑ, мӗншӗн ун пек вӑрҫӑра, мӗншӗн вӑл батальон Вӑл кайран юлашкинчен тыткӑна илеҫҫӗ вӑл батальона Вот. Ҫавӑн пек икӗ япалана ҫырса пӗтерейсессӗн, тем пекехчӗ, ну кам пӗлет. Ӑна кашнине ҫырма вӑтамран пӗр тӑватӑ ҫул кирлӗ. Ман тата вунӑ ҫул пурӑнас патте ун пек пурӑнаймас пулин те. Ҫырмалла, ҫырмалла. Шӑкӑр, шӑкӑр. Ирӗксӗр пурӑнас пулать. Вот тавах сире итленшӗн, тавах сире килнӗшӗн. Мана ҫавӑн пек ырӑ сӑмахсем хавхалантарнӑшӑн. Вот юлашкинчен мӗн каласшӑн, кунта эпир кунта ларса ывӑнтӑмӑр, кун пек чухне ҫӑвар типет, ман пушшех типсе кайрӗ. А пурте ҫӑвар типмен? А кунта тухсассӑн чей ӗҫмелли вырӑн пур, пӑртак чей ӗҫсе илӗпӗр. Унта та калаҫма юрать. Тата ҫитмен. Тӑваллӑн ал ҫупатпӑр. Тӑваллӑн ал ҫупатпӑр. Ман закуска пур тата. Закуска пур. Паянхи уяв вӗҫленсе пырать. Николай Николаевич сире эпир ырлӑх-сывлӑх, телей, хавхалану, вӑй-хӑват сунатпӑр.